kan biak kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Kan zapi tein ding hna usih law amah thangṭhatnak in caan kan rak hmang ṭi hna lai. Amah thangṭhatnak in kan hna lai kan kan cam hna usih. Lianngan Bawipa le kan Pathian Bawipa kan lawm tuk hringhran. Bawipa nangmah nih zarhkhat chung Bawipa nangmah nih pa lam na kan hruai na kan huhphenh. Bawipa nangmah nih pa kan i lawm tuk. Tuchun caan zongah Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak kan nangmah nih kan lam na kan umpi hram ko tiah hi bia vialte cu a kan kan tu kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan pakhat te lawng bochan kan cam Bawipa le kan Pathian. Amen. Come now is the time to worship. Come. Mission ca biatawi chim Salin zawn nih a chim tiah khan zapi si hlah sa loin mipi nih khun sung nih solo a rak kan sak piak te lai i kan mission ca thawhlawm kha Reverend Biak Tan Le nih chaw a rak kan piak te lai ti kha kan thanh ta ka duh. Tuzan lei zong amah Pathian thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan pe ṭhan tu Pathian sin thangṭhat si ko seh. Baibal Cathiang kan rel hna lai. Salm 46. Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Cucaah vawlei cu i hnin in tlang cu rili cungah tla hna hmanh sehlaw ka thin a phang lai lo. Rili tilet cu tho in hawi hna hmanh seh. Tlang zong in in dih hna hmanh sehlaw ka thin a phang lai lo. Cathiang kan rianmi Bawipa thluachuahnak in kan pek ko seh. Kan zapi te ah ṭha ko kan cam lai. Dawtnak he lam a kan hruai i a kan zohkhenhtu kan biakmi kan Pathian. Bawipa vawleicung zawtfahnak vialte lak chungah Bawipa na kan kham i kan LCF na dawtmi na fale hna zong nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek lam na kan hruai cang Bawipa na cung kan i lawm. Tuzan zong Bawipa kan pumhnak hram kan thawk cang lai i nang nih a hramthawk in a donghnak laifang tiang Thlarau Thianghlim nih kan telpi ṭhan ko tiah kan nunnak le kan caan na kut chungah chan in Jesuh na min thla ka cam Pa Pathian. Atu caan cu mithar donnak le biakchawnhnak in khan si lai i nanmah le nan caan cio kha nan rak rat lai kha. Asa zarh thumnak tiang a rak chuak khomi a si unau nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. March thla a zarh thumnak nain virus ruangah kan tlun khawh lo. Hin a zarh hnihnak te siapa nih khan siailo nih khan thlakhat bakbak si te kan i lo kha. Siabiak nih khan zarh thum ti le kei kha zarh hnih ka ti le ma kha tuzarh ah hin sentence van peh ṭhan ding ka chimmi te um. Zarh hnih plus one week zarh thum si kan rak i lo kha le nih kan tuzarh info pe kha ka rak i palh deuh le zei si zongah tu rak tu nan ti ka kan i lawm. Cun atu cu kan nau le tete kan hawi le te ka voi khatnak kan siap ah ka rak i pumh a si a timi kan um sual si siah cun kan umnak kan zaangfah tein rak kan dir piak ta law. Na min le na ratnak cun hika na umnak sau cang maw ti nangmah le nangmah theihternak ti kha rak kan tuah piak ta law. Ka min cu Hlei Sung seh. Ka Singapore ah kum hnih ka um. Ka khua cu Lungzar. Singapore na umnak kum thum. Kum hnih. Malu biau. ကျွန်တော်ပြောတာကျွန်တော်ကျွန်တော်ချင်အခုနေတာကျွန်တော်တန်ကျွန်တော်မှနေ Okay. Le atu kan nau te zong kha khi bu cu LCF ka tein Lai mi pumhnak te te ka tein hmaizarh lei cun midong tu an si ve cang la le le na chuak khawh caan ti khan ti Lai mi pumhnak te in rak khawh rak i zuam peng ko kha kan sawm duh le tuzarh cang hei tlaih kha cu um ko sela te kanmah lawng si lo vawlei cung pumpi si lo le vei kan hla te kha donnak ah te kan hla te kha si le. I. cu a va dawh dah a ti bantuk khan a si taktak. Vailamtahnak nih Khrih a thihnak kong hi a rau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng bia a si ko. Sihmanhsehlaw kham lio lengmang mi hna kannih caah cun Pathian hmual a si. Thawngṭha hi zah a lo, zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian hngalhnak hmual a si. Judah mi hna caah a si hmasa i cun Jentail mi hna ca zongah a hung si. Cucu zeitindah a hung si ti ahcun Thawngṭha nih cun Pathian nih zeitindah minung kha amah he a remter hna ti kha a langhter i Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he aa remmi cu a nung lai a ti bang khan Pathian he i remnak cu a hram in a dongh tiang zumhnak thawngin a si. Sihmanhsehlaw kannih cu vailamtahnak cung i thahmi Khrih kong kha kan chim i cu kong cu Judah mi hna caah cun duhnak kong a si i Grik mi hna caah cun hruhnak bia a si. Pathian nih a kawhmi hna caah cun Judah mi an si zongah Jentail mi an si zongah cu bia cu Khrih kha a si i Khrih cu Pathian hmual le Pathian fimnak kha a si. နာကျင်ရဲ့ဒီ Mission Sunday မှာအရာရှိကိုဝတ်ပြုမှုပဲခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်ဘုရားသခင်ရဲ့ဘုန်းတော်ဆက်ပြီးတော့ထင်ရှားပါစေ။အာကျွန်တော် LCF ကတနည်းကိုပုံမှန်တရက် Sunday တရက်ကို Mission Sunday ဆိုပြီးတော့အာကျွန်တော်ကျင်းပလေးရှိတယ်ဒီ Mission Sunday ဒီနေ့ဖြစ်ပါတယ်။ဆိုတော့ကျွန်တော် LCF ကအာဒီ mission သာသနာလုပ်ငန်းမှာပေါ့လေကျွန်တော်တတ်နိုင်တော့အာပြန်ပြီးတော့ဘုရားသခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်အတွက်ပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်အစီခံတဲ့အခါမှာအာကျွန်တော်ဒီအမျိုးမျိုးနဲ့ကျွန်တော်အစီခံကြပါတယ်အာဥပမာကျမ်းစာကျောင်းတက်တဲ့လူအာဝေကြီးဝေရေးကြီးအခက်အခဲရှိတဲ့လူတွေကိုထောက်ပံ့ပေးခြင်းအဖြစ်တော်၎င်းဒါပြီးတော့အာမိဘမဲ့ကလေးတွေကိုတတ်နိုင်တဲ့ဘက်ကနေထောက်ပံ့ခြင်းအဖြစ်တော်၎င်းဒါပြီးတော့စာပေတချို့ဆရာတွေကိုလာစာတွေပေးခြင်းအဖြစ်တော်၎င်းမြန်မာပြည်မှာဒါပြီးတော့အာခရစ်တော်ရဲ့တရင်ကောင်းကိုမယုံကြည်သေးတဲ့သူတွေအာဒီဘုရားသခင်ရဲ့ကယ်တင်ခြင်းကိုရရှိခံစားဖို့ရန်အတွက်သာသနာပြုစေလွှတ်ခြင်းအဖြစ်တော်၎င်းကျွန်တော်ဘုရားသခင်ရဲ့သာသနာလုပ်ငန်းမှာကျွန်တော်ပါဝင်ကြပါတယ်။အဲဒီတော့ကြောင့်ကျွန်တော်ဒီအထူးသဖြင့်ဆောင်းမြို့နယ်ပေါ့လေ။ဆောင်းမြို့နားမှာရှိတဲ့လေကြီးအိုင်မှာကျွန်တော်သာသနာလုပ်ငန်းပေါ့လေ။လုပ်တဲ့ဓာတ်ပုံတွေဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်သာသနာပြုရဲ့မိသားစုဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် Mission Sunday ဆိုတာတကယ်မှာကျွန်တော်ဘုရားသခင်ရဲ့သာသနာတော်မှာမှာကျွန်တော်ပါဝင်နိုင်ဖို့ရန်ပါဝင်ခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်ပါလေဒီနေ့ဒီပါဝင်ခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်ဘုရားသခင်ကိုကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းနေဖြစ်တယ်လို့တစ်ဖက်မှာလည်းပဲဘုရားသခင်ရဲ့သာသနာတော်မှာမှာဆက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ပါပါနိုင်ဖို့ရန်အတွက်စင်ခေါ်တဲ့နေ့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ကိုယ့်ကိုယ်ကိုဆန်းစစ်တဲ့နေ့လည်းပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာကိုပြောချင်ပါတယ်ဒီလက်ကြီးအိုင်အာကျွန်တော်သာသနာပြုတဲ့လက်ကြီးအိုင်ကကျွန်တော်အားနေရွာပြန်လို့ရှိရင်အများအားဖြတ်တဲ့ ရွာလေးဖြစ်ပါတယ်။ကားလမ်းဘေးမှာရှိတဲ့ရွာလေးပေါ့လေ။အဲ့ဒီရွာကသူတို့တည်တာလည်းပဲမကြသေးဘူး။အာနှစ်ပေါင်း20ပတ်ဝန်းကျင်နဲ့ရှိလိမ့်မယ်။ပထမဆုံးကအစိုးရကျွန်းစိုက်ခင်းသူကလုပ်ကျွန်းစိုက်ခင်းလုပ်တော့အဲ့ဒီကျွန်းစိုက်ခင်းမှာအလုပ်လုပ်ခွင့်ရအတွက်အလုပ်သမားတွေအားတယ်ပေါ့လေ။ဆိုတော့အဲ့ဒီအလုပ်သမားတွေနေရင်းနေရင်းနဲ့အာရွာဖြစ်သွားတဲ့အာအရာဖြစ်ပါတယ်မကြသေးပါဘူး။ဆိုတော့အဲ့ဒီရွာမှာကအထူးသဖြင့်အာလူမျိုးပေါင်းစုံပေါ့လေပမာတွေရှိသလိုအာချင်းတွေလည်းပဲအများကြီးရှိတယ်။အထူးသဖြင့်အဲ့ဒီချင်းတွေကဘယ်သူတွေလဲဆိုလို့ရှိရင်အာကျွန်တော်ကံပလက်မြို့နယ်ဘက်ကနေလာပြီးတော့နေထိုင်တဲ့ချင်းပုံတွေပေါ့လေ။အာချင်းပုံလူမျိုးစုထဲကဖြစ်တယ်။ဆိုတော့ချင်းပုံလူမျိုးစုဆိုတာဘယ်သူတွေလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ချင်းပြည်နယ်မှာခရစ်ယာန်တွေအများကြီးပဲလူမျိုးစုတိုင်းကအများစုကခရစ်ယာန်တွေဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီချင်းပုံတွေကကျွန်တော်ချင်းတွေကြားထဲမှာခရစ်ယာန်မဖြစ်ဆုံးလူမျိုးစုပေါ့လေ။ဗုဒ္ဓဘာသာလူမျိုးစုဖြစ်တယ်။ဆိုတော့အဲ့ဒီချင်းလူမျိုးတွေလည်းအဲ့ဒီတော့အများကြီးရှိတယ်။ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်သာသနာပြုကိုရအတွက် self လည်းပါဝင်တာဖြစ်ပါတယ်။ဆိုတော့ဒီနေ့ Mission Sunday မှာနည်းနည်းခွန်အားပေးချင်တာကြတော့အာသာသနာလုပ်ငန်းဆိုတာ mission ဆိုတာအာဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဘုရားသခင်ကကျွန်တော်လူသားတွေကိုအပြစ်ကနေကယ်တင်ဖို့ရန်အတွက်ဘုရားသခင်ရဲ့ကယ်တင်ခြင်းလုပ်ငန်းဖြစ်တယ်။ဘုရားသခင်ကကျွန်တော်လူသားတွေကိုအပြစ်ကနေကယ်တင်ဖို့ရန်အတွက်ဘုရားသခင်ရဲ့သာသနာဖြစ်တယ်။ဆိုတော့အဲ့ဒီထဲမှာကျွန်တော်အသင်းတော်ကယုံကြည်သူတွေကသွားပြီးတော့ပါဝင်တဲ့အရာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါကြောင့်တစ်ဖက်မှာကျွန်တော်ပါပြောလို့ရတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်အာ the church has not mission but the church is mission အာအသင်းတော်ကသာသနာကိုပိုင်တာမဟုတ်ဘူးအသင်းတော်ကသာသနာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာပေါ့လေ။ပြောစင်တာအသင်းတော်က the church has mission လို့ပြောလို့ရှိရင်အာသူပိုင်တဲ့သာသနာကိုသူလုပ်ချင်ရင်လုပ်မယ်မလုပ်ချင်ရင်မလုပ်ဘူးအာဆိုတဲ့သဘောဖြစ်ပေမဲ့ the church is mission ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ပြောလို့ရှိရင်သာသနာလုပ်အသင်းတော်မှန်ရင်သာသနာပြုရမယ်ဆိုတဲ့ဟာပေါ့လေ။တော့ဓမ္မပညာရှင်ကြီးတယောက်ဖြစ်တဲ့ Emil Brunner ကဘာပြောတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်အာ means မှန်ရင်သူကတောက်တယ်ပေါ့။ The fire exists by burning and the church exists by mission မီးမှန်ရင်လောင်တယ်အသင်းတော်မှန်ရင်သာသနာပြုတယ်ဆိုပြီးတော့ပြောပါတယ်။ပြောချင်တာပါလဲဆိုလို့ရှိရင်အသင်းတော်မှန်လို့ရှိရင်ခရစ်ယာန်မှန်လို့ရှိရင်သာသနာလုပ်ငန်းမှာပါဝင်ရမယ်အသင်းတော်ယုံကြည်သူဖြစ်တယ် the church is mission အသင်းတော်ဆိုတာသာသနာဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့တရိယာဖို့ဖြစ်ပါတယ်။ဆိုတော့အဲဒီသာသနာအာကြီးဟာကျွန်တော်ဥပမာကျွန်တော်မြန်မာပြည်ကြီးဆိုလို့ရှိရင်အာ1993မှာ Adoniram Judson အမေရိကနေရောက်လာပြီးတော့သာသနာပြုတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်မြန်မာပြည်မှာခရစ်ယာန်ရှိလာရခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ So Adoniram Judson ကသူအာမြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့အခါမှာကျွန်တော်မြန်မာပြည်သားတွေအတွက်ကယ်တင်ခြင်းဘုရားသခင်ရဲ့ကယ်တင်ခြင်းရဖို့ရန်အတွက်အာတော်တော်လေးသူပေးဆက်ခဲ့ပါတယ်။ဆိုတော့နောက်ဆုံးသူနေမကောင်းလို့အမေရိကမှာသူအာစိတ်ခံပြဖို့သူပြန်တဲ့အချိန်မှာပဲသူကအာတင်ဘောပေါ်မှာသူဆုံးသွားပါတယ်မြန်မာပြည်ကနေထွက်ပြီးတော့တင်ဘောကနေထွက်ပြီးတော့မကြာခင်လေးမှာပဲသူကအာပင်လယ်ပေါ်မှာသူဆုံးသွားတော့သူ့ရဲ့ရုပ်အလောင်းကိုလည်းပဲဒီပင်လယ်ထဲမှာပဲသူ့ကိုပြချလိုက်ဆိုတော့ပြောချင်တာကျွန်တော်မြန်မာလူမျိုးတွေအတွက်အမေရိကန်သားတယောက်ရဲ့ပေးဆက်မှုကနည်းတဲ့အရာမဟုတ်ဘူးဒါပြီးတော့ကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးတွေဒီခရစ်ယာန်ဖြစ်လာဖို့ရလည်းပဲအထူးသဖြင့်အမေရိကန်သာသနာပြုတွေအထူးသဖြင့်အာပထမဆုံးရောက်လာတဲ့ခါစင်တို့အာလင်မယားရဲ့ပေးဆက်မှုခါစင်လည်းပဲကျွန်တော်အာချင်းပြည်နယ်မှာပဲသူကအာသူ့ရဲ့အတက်ကိုပေးသွားပါတယ်ဆိုတော့သူတို့ရဲ့ပေးဆက်မှုဟာအင်မတန်မှကြီးမားပါတယ်ဆိုတော့ဒါကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီအရာတွေကြောင့်ခရစ်ယာန်ဖြစ်လာတဲ့ကျွန်တော်ယုံကြည်သူတွေလည်းပဲတည်တတာလုပ်ငန်းတွေကျွန်တော်ပါဝင်ရမယ့်အရာဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်နည်းနည်းပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်တော် LCF ရဲ့ Mission Sunday မှာကျွန်တော်ဒီသာသနာလုပ်ငန်းအတွက်ဒီမှာခုပုံလေးထောင်ပြီးတော့ကျွန်တော်သာသနာလုပ်ငန်းအတွက်တတိတခါကျွန်တော်ကျွန်တော်က ဘုရားသခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်အတွက်ကျွန်တော်တို့ပါဝင်ဖို့ရန်အတွက်အခွင့်အရေးပေးထားတာဖြစ်ပါတယ်။ဆိုတော့ဒီကျွန်တော်ဘုရားသခင်ရှိကနေခံစားရတဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့ကယ်တင်ခြင်းကျွန်တော်ခံစားရတဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့မေတ္တာကိုကျွန်တော်စဉ်းစားပြီးတော့ဒီဘုရားသခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်အတွက်ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ပါဝင်ဖို့ရန်လည်းဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ကျွန်တော်မဘုရားပေးထားတဲ့အာကျွန်တော်ကဒီတနာလုပ်ငန်းအတွက်ကိုယ်တိုင်မတွားနိုင်ပါဘူး။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်လုပ်နိုင်တာကျွန်တော်မှာရှိတဲ့ဘုရားပေးထားတဲ့ဘန္တာတော်အဖြစ်ကျွန်တော်ပါဝင်နိုင်ပါကျွန်တော်ပေးထားတဲ့စင်ကာပူဒေါ်လာ30စင်ကာပူဒေါ်လာ50စင်ကာပူဒေါ်လာ100ဟာဘုရားသခင်ရဲ့ကယ်တင်ခြင်းအပြစ်တရားကြောင့်အပင်ငရဲရောက်မဲ့သူရဲ့ဝိညာဉ်ကိုကျွန်တော်ကယ်တင်နိုင်တဲ့အာပန္တာဒေါ်လာဖြစ်ပါတယ်။အဲဒီအတွက်ကြောင့်ဒီကျွန်တော်တတ်နိုင်တဲ့အာအရာအဖြစ်ပေါ့လေ။ဘုရားသခင်ရှိမှဆုတောင်းပြီးတော့ကျွန်တော်ရဲ့စိတ်ထဲမှာဆုတောင်းပြီးတော့ဘုရားသခင်အတွက်ပြန်ပြီးတော့ပါဝင်ကြရအောင်။ဘုရားသခင်ကဒေါ်လာ30 30မကလို့ဒေါ်လာ50နဲ့လည်းတန်တဲ့ဘုရားဖြစ်ပါတယ်။ဒေါ်လာ100နဲ့လည်းတန်တဲ့ဘုရားဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့မှာတစ်ခါကျွန်တော်ပါဝင်ခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ရဲ့စိတ်ထဲမှာဆုတောင်းခြင်းနဲ့အတူကျွန်တော်ဘုရားသခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်အတွက်အာဒီအာပေးလို့ခြင်းအဖြစ်ပြန်ပြီးတော့ပါဝင်ခွင့်ရတဲ့အာရောက်စီတိုင်းကိုယေရှုနာမနဲ့ပေးပါပါတယ်။အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Thar donnak in siseh, thawngpang relnak in siseh, mission kong a kan chimpiaktu nan dihlak cio cung pakhat cio cung ah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu caan cu mission thawhlawm kan peknak si lai i kan khaka khan nan ṭhutnak cio rak kholh dih selaw in a hmai ah pum ram chiah si i tuni kan pek dingmi hi mission caah si i kan neihmi lakah a tam bik zong kha pek khawh rak i zuam hna usih ti kha kan chim hna ka duh. I Baibal Cathiang ka van rel hna lai. Harnak an harnak an innak nih khan fak piin an hneksak hna. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm an siang ngaingai. An pek khawh chungin an pek. In rak rel ṭhan hna. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka innka chungah cun rawl um seh, ka hneksak tuah ngat u. Van innka cu kan hunpiak hna le hunpiak hna lo, thluachuah vanluhnak cu kan thehhnawh hna le thehhnawh hna lo, zoh tuah ngat u, tiah ralkap bawipa nih a ti. Atu caan cu thawhlawm kan pek ta si lai i thawhlawm kan pek lio ah khan pi nih hun sung nih solo a kan sakpiak lai i kan thawhlawm caah Reverend Biak Peng Le nih a kan piak te lai. Mission nih kan nunnak lam kan chungah tinhnak le kan tlaihmi kong dirpi hna a si. Dawtu Pathian kan i lawm tuk hringhran. Nihin zawtfahnak ṭihnung le thinphannak tampi lakah Bawipa thluachuahnak he na kan umpi, damnak na kan pek i nangmah thangṭhat khawhnak caanṭha na kan hmanter caah na sinah lawmhbia kan chim. Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. A hleikhun in LCF nih kum khat ah kan i rak tinhmi Mission Sunday hmang in Bawipa caan na kan hmanter ca zongah kan i lawm tuk tiah na sinah lawmhbia kan chim. Nihin kan pekchanhmi zeizong vialte Bawipa na thawngṭha chimtu hna nih, na mission rianṭuantu hna nih an hman tikah Bawipa an ca thluachuah phortu run siter law cuticun hi kan chawva hi khat te kan chim bawmh hnanak thawngin hin an rianṭuannak ah tlamtlinnak zeimaw tal nang nih thlaw an chuah hram ko sawh hna tiah an ca thla kan rak campiak hna a si. Bawipa cu lawng si loin LCF zong nang nih thlaw na kan chuah i na kan dawt i nihin ni tiang na thluachuah na kan hrawmhnak thawng in nihin ni zongah mission rianṭuannak ah chawva in kan i tel khawh caah na sinah lawmhbia kan chim. Bawipa nihin tiang zong nangmah nih na rianṭuannak ah i tel kho dingin a phu ah na kan ruah i ka Pa na rianṭuannak ah i tel khawhnak caanṭha na kan pek ca zongah na sinah lawmhbia kan chim. Bawipa nihin kan i tel khawhnak nih na kan dawtnak tette a langhter i kumkhat chung kan cawl kan canghnak ah Bawipa thluachuah tampi na kan hrawmhnak a langhter i na thluachuah cung vialte ah kan i lawm tuk tiah na sinah lawmhbia kan chim. Kan pekchanhmi vialte zong Bawipa nih na kan cohlan piak law hi chawva hna Bawipa hmangtu hna caah thluachuakmi a si nakhnga nang nih thlaw kan chuah hram ko sawh. Kannih hna zong nih na rianṭuannak ah fak chinchin in kan sian bu tein kan pek kan hlut khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa kan thinlung chungah na mission rianṭuan duhnak zong rak kan pe pe law Bawipa na rian ah na rian ah i til i teltum duhnak zong nang nih rak kan pe chin hram ko sawh. Cu bantukin Bawipa i teltum khawh nakhnga ding zong chawva thluachuah zong nang nih rak kan pe chin hram ko sawh ti zong na sinah thla kan rak cam si. Kan i lawm tuk hringhran. Vawleicung mi vialte hna na kan dawt i van in vawlei ah mission na rak ṭuan i cu mission cu Khrihfabu ah Bawipa rian na khinh tak caah na sin zongah lawmhbia kan chim. Na mission rian kan ṭuan tikah nangmah ṭhawnnak in kan ṭuan i nangmah dawtnak in kan ṭuan i nangmah nih kilvennak in kan ṭuan zia zong kan theih to law Bawipa hi rian ah aa lawm in Bawipa nangmah diriamhnak in a diriammi kan si khawh nakhnga ding zong nang nih kan nunnak chungah hmunhma run la in kan nunnak cu run ṭuan hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam si. Petu vialte hna na thluachuahnak he nang nih run umpi chin hram ko sawh hna. Hmailei caan ah fak chinchin in tam chinchin kan pek khawh nakhnga ding caah thluachuah tampi zong rak kan hrawmh chin hram ko sawh tiah Fapa Khrih lawng bochan in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Amen. San caah chawva rak petu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Thla kan campiaktu kan pastor pa cungah siseh, solo kan sakpiaktu timi zongah lawmhnak tampi kan ngei. Atu caan cu Khrihfabu caah thlacamnak a rak si lai i mah nih hin Khrihfa hlabu 132 kha kan rak sa lai i kan pastor pa nih thawngṭha chimnak khan caan a rak peh lai i a dongh tiang khan nanmah le nan caan cio kha nan rak hmannak lai ka hin Khrih min in kan sawm hna. Tuni hna a rak rami nan dihlak cungah Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. အားလုံးဘုရားရှင်ရဲ့ရှေ့မှာဆုတောင်းကြပါစို့။ပိုင်ရှင်မြတ်မြတ်ဆုံးလင်းတော်မူသောအရှင်သာရဘုရား LCF မှာရှိတဲ့ကိုရဖျား၏တာသမီများကိုတပတ်သားလုံးကိုရဖျား၏ကွယ်ကားခြင်းကိုရဖျား၏မေတ္တာခံစားရတဲ့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ LCF ရဲ့ Mission Sunday မှာကိုရဖျားကိုပြန်ပြီးတော့ဝတ်ပြုနိုင်ဖို့ရန်အတွက်အချိန်တိုင်းတိုင်းကိုရပြင်ဆင်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုရကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ကိုရဖျားအထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့ LCF ကိုကိုရဖျား၏နိုင်ငံတော်အတွက်ကိုရဖျား၏သာသနာလုပ်ငန်းမှာမိမိတတ်နိုင်တဲ့ဖက်ကနေဒီနေ့ထိတိုင်အောင်ပါဝင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကိုရလမ်းပြကောင်းချီးပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုရကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ကိုရဖျားဆက်လက်ပြီးတော့ကိုရဖျား၏နိုင်ငံတော်အတွက်ပါဝင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက် LCF ဖြစ်စေ LCF LCF မှာရှိတဲ့ကိုရဖျားတာသမီတယောက်စီချင်းဖြစ်စေဆက်လက်၍ကိုရကောင်းချီးပေးတော်မူပါကိုရဖျား၏သာသနာလုပ်ငန်းအတွက်တစ်ဖက်တစ်လမ်းကနေမိမိတတ်နိုင်တဲ့ဖက်ကနေအမြဲတမ်းပါဝင်နိုင်သောယုံကြည်သူများဖြစ်စေဖို့ရလည်းပဲဆက်လက်ကိုရကောင်းချီးပေးတော်မူပါကိုရဖျားဒီနေ့ဒီနေရာမှာကိုရကိုဘပြုတဲ့အစီအစဉ်မှာမလာမလာရောက်နိုင်တော့ကျွန်တော်ရဲ့ညီငယ်ညီမငယ်များကျွန်တော်ရဲ့မိတ်ဆွေများအာတွေ့လည်းပဲတရိယာဆုတောင်းပေးပါတယ်ကိုရဖျားတို့ရှိတဲ့နေရာမှာကိုရဖျားဝိညာဉ်တော်အဖြစ်လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါကိုရဖျားတို့တပည့်ဒီနေ့ Mission Sunday ဖြစ်သည့်အားလျော်စွာကျွန်တော်သာသနာပြုဖို့ရန်အတွက်လက်ကြီးအိုင်မှာဆင်လွတ်ထားတဲ့ဆီယန်နီနာရဲ့မိသားစုအတွက်တရိယာဆုတောင်းပေးပါတယ်။သူတို့မိသားစုကိုဒီနေ့ထိတိုင်အောင်ကိုရဖျားသာသနာလုပ်ငန်းမှာပါဝင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကိုရောလမ်းပြပို့ဆောင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုရောကျေးဇူးတင်ပါတယ်။သူတို့မိသားစုအငယ်ဆုံးတိုင်အောင်အကြီးဆုံးတိုင်အောင်အကြီးဆုံးထိတိုင်ကိုရောဆက်လက်၍မဆာကောင်းချီးပေးတော်မူပါ။သူတို့သားသမီးများကြောင်းတက်တော်သူများလည်းရှိပါတယ်။သူတို့သင်ယူသောသင်ခန်းစာများကိုအောင်မြင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်သတ်စွမ်းနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကိုရညာပညာပြသနာတော်မူပါ။အတူတပဲဆရာလီနိုင်ကိုရဖျားသာသနာအတွက်ဆက်ကတဲ့ခါမှာကိုရဖျားတွေးနှုတ်တွေးချစ်ခြေလက်များတွေးခန္ဓာတစ်ခုလုံးကိုကိုရဖျားတုံပြုတော်မူပြီးတော့သူရဲ့ဘေးပဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့သူများသည်သူအားဖြင့်တွေးနှုတ်နှုတ်တော်ထွက်အားဖြင့်ကိုရဖျား၏ကယ်တင်ခြင်းတရားကိုလက်ခံယုံကြည်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်တာကြီးကိုဆက်လက်ကိုတော့အသုံးပြုတော်မူပါသူရဲ့သာသနာလုပ်ငန်းအတွက်အနောက်ဆက်ဖြစ်မဲ့နိုင်ငံရေးလူမှုရေး ဘာသာရေးအရှုပ်ထွေးများကိုလည်းပဲမရှိစေဖို့ရန်အတွက်တာကြီးကိုဆက်လက်ကိုတော့ကောင်းချီးပေးတော်မူပါ။ကိုရောဖျားတို့တင်မကကျွန်တော် LCF မှာရှိတဲ့ယုံကြည်သူများအတွက်လည်းပဲကိုရောဖျားဆုတောင်းလိုပါတယ်။အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်ကျောင်းတက်နေသောကလေးငယ်များနဲ့အာကိုရောဖျားကျောင်းတက်နေသောသူများရှိပါတယ်။ကိုရောဖျားသူတို့ကျောင်းတက်တဲ့အခါမှာငွေရေးကြေးရေးအဖြစ်ဖြစ်စေကိုရောဖျားလူမှုရေးအဖြစ်ဖြစ်စေပညာရေးအဖြစ်ဖြစ်စေအခက်အခဲများများစွာသူတို့ကြုံတွေ့နိုင်ပါတယ်။ထိုအခက်အခဲများအားလုံးကိုသူတို့ဒီကြော်လွားလဲသူတို့သင်ယူသောပညာများကိုတတ်စွမ်းနိုင်ဖို့ရလည်းပဲကိုရောညာပညာပေးနာတော်မူပါ။ကိုရောဖျားကျွန်တော် LCF ကနေညီကောင်မောင်နှမများအလုံးရှာနေသောသူများလည်းပဲရှိနိုင်ပါတယ်။ကိုရောဖျားသူတို့အတွက်တင်လျော်သောအလုပ်ကိုရရှိနိုင်ဖို့ရအတွက်လည်းပဲကိုရောဖျားမဆာလျက်ကောင်းချီးပေးတော်မူပါ။ကိုရောဖျားဒီ LCF မှာကိုရောဖျားရဲ့အမှုတော်မှာပါဝင်တဲ့ကိုရောဖျားအမှုတော်ဆောင်များကော်မတီအသီးဒီကကောင်းဆောင်များကိုလည်းပဲကိုရောဖျားကောင်းချီးပေးတော်မူလျက် ELCF ပို၍ပို၍တိုးတက်ဖွံ့ဖြိုးလျက်ဝိညာဉ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာပို၍ပို၍ကြီးထွားသော LCF ဖြစ်လာသည့်အထိကိုရောဖျားဦးဆောင်လမ်းပြနိုင်တော်သူများဖြစ်တဲ့အထိကိုရောကောင်းချီးပေးတော်မူပါလမ်းပြဦးဆောင်တော်မူပါအထူးသဖြင့်ကိုရောဖျားကျွန်တော်ရဲ့ညီမငယ်ဖြစ်တဲ့မွန်ဆွေချင်းသွေးအတော်လွန်ခဲ့တဲ့ပတ်မှာပဲလွန်ခဲ့တဲ့ချိန်မှာပဲဆုံးပါသွားပါတယ်တို့အတွက်ကြောင့်ဆုံးပါတော့တော့မာကြီးရဲ့အာညီကိုမောင်နှမများတူထားခဲ့သောမိသားစုများသူတို့ဝမ်းနည်းချေပွဲကြပါတယ်ကိုရောဖျားတူသူတို့ရဲ့ဝမ်းနည်းချေပွဲခြင်းကိုကိုရောဖျားတည်တော်မူလေသူတို့ရဲ့အသက်တာမှာမြင့်သိမ်းခြင်းနဲ့ငြိမ်သက်ခြင်းခံစားနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကိုရောကောင်းချီးပေးတော်မူပါထိုတမကတူထားရှိခဲ့သောကလေးငယ်များသည်မိခင်မရှိတော့တဲ့အခါမှာကိုရောဖျားတာလင်သူတို့ရဲ့မိခင်နေရာမှာဖခင်နေရာမှာယတည်ပြီးတော့ထူထားခဲ့သောသူရဲ့သားသမီးများကိုကိုရောဖျားပြုစုစောင့်ရှောက်တော်မူပါကိုရောဖျားထိုတမကကျွန်တော်ဒီနေ့အာ pulpit ပါနတွဲဖြစ်စေလာမယ့်အာဧပြီလမှာကျွန်တော်ပွဲတော်မင်္ဂလာအတွက်ဖြစ်စေပေးလူပေးသောကျွန်တော်ရဲ့အကိုကြီးအာဦးခင်စိုးအတွက်လည်းပဲတရိယာဆုတောင်းပေးပါတယ်သူရဲ့တက်တာမှာကိုရောဖျားမေတ္တာကိုရောဖျားခွဲကခြင်းကိုရောဖျားကောင်းချီးမင်္ဂလာများကိုဒီနေ့ထိတိုင်အောင်ကိုရောပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုရောကျေးဇူးတင်ပါတယ်တူလာတန်သောအချိန်များ၌လည်းပဲသူရဲ့တက်တာမှာကိုရောဖျားထမလာသောငြိမ်သက်ခြင်းကိုရောဖျားထမလာသောကောင်းချီးများကိုဆက်လက်ရသူရဲ့တက်တာမှာကိုရောတွန်းလောင်းတော်မူပါကိုရောဖျားဒီနေ့ကျွန်တော်ကဘာကြီးမှာအင်မတန်မှဆိုရင်တုံလုံးနေကြောက်ရွံ့နေကြတဲ့ဒီကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်အာဖြစ်တော်များလည်းပဲကျွန်တော် LCF မှာရှိတဲ့ကိုရောဖျားသားသမီးများကိုဒီယောဂနဲ့ကင်းလွတ်ခွင့်ကိုရောဖျားရဲ့ခွဲကခြင်းကိုရရှိခံစားတဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုရောကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့ DLCF ယုံကြည်သူသားသမီးရောက်စီတိုင်းကိုဒီယောဂကနေဆက်လက်ပြီးတော့ကိုရောဖျားခွဲကမဆာတော်မူပါကျွန်တော်ဒီယောဂကြောင့်စိုးရိမ်နေတော်သူများလည်းပဲရှိနိုင်ဖြစ်ပါတယ်ကိုရောဖျားတို့ရဲ့စိုးရိမ်ခြင်းကိုကိုရောဖျားရှာပေးတော်မူပြီးငြိမ်သက်သောအသက်တာကိုကိုရောဖျားကောင်းချီးပေးတော်မူပါကိုရောဖျားအထူးသဖြင့်ကျွန်တော်ဒီစင်ကာပူမှာဖြစ်စေကျွန်တော်အထူးသဖြင့်ဥရောပနဲ့အမေရိကမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ချင်းညီအကောင်မောင်နှမများအတွက်ဆုတောင်းပေးပါတယ်အချို့အထူးသဖြင့်အမေရိကမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီယောဂကြောင့်တချို့အများစုဒီဘုရားကျောင်းမှာမတော်နိုင်ပဲနဲ့သူတို့ဘုရားကျောင်းလည်းပဲပြရပါတယ်ကိုရောဖျားသူတို့အမတမဆိုရင်ကြောက်ရွံ့နေတဲ့အချိန်မှာကိုရောဖျားထမလာသောငြိမ်သက်ခြင်းနဲ့ကိုရောဖျားထမလာသောကွဲကားခြင်းကိုသူတို့ဒီခံစားနိုင်ဖို့ရအတွက်လည်းပဲကိုရောဖျားတရိယာဆုတောင်းပေးပါတယ်ဒီယောဂကြောင့်ဒီယောဂကိုခံစားနေသောသူများလည်းပဲရှိနိုင်ပါတယ်ထိုတမကဒီယောဂရဲ့ဆိုးကျိုးကြောင့်မိမိစီးပွားရေးဆုံးရှုံးသောသူများမိမိအလုပ်ဆုံးရှုံးသောသူများလည်းပဲရှိနိုင်ပါတယ်သူတို့အတွက်အာကိုရောဖျားထမလာသောအနှစ်သိမ့်ခြင်းနဲ့ငြိမ်သက်ခြင်းကိုပြန်လည်ပြီးတော့ပေးသနာတော်မူပါကိုရောဖျားထိုတမကဒီယောဂအတွက်အာဒီယောဂကိုကုနိုင်ဖို့ရအတွက်ဒီယောဂကိုကာကွယ်နိုင်ဖို့ရအတွက်ဆေဝါအပြည့်အထန်စာပွေနေကြသောဆေးပညာရှင်များသိပ္ပံပညာရှင်များကိုကိုရောကောင်းချီးပေးတော်မူပါဒီယောဂကိုအာကုနိုင်ဖို့ရအတွက်ဆေးများဒီယောဂကိုကာကွယ်နိုင်ဖို့ရအတွက်ကာကွယ်ဆေးများကိုအများဆုံးပေါ်ထုတ်နိုင်ဖို့ရအတွက်သူတို့ရှိမှာ ကိုယ်တော်ဘုရားထံမှလာသောဉာဏ်ပညာကိုပေးသနာတော်မူပါ။ကိုယ်တော်ဘုရားဒီရောဂါကိုရှေ့တန်းကနေရပ်ပြီးတော့ရှေ့တန်းကနေနေပြီးတော့တိုက်ထုတ်နေကြသောရောဂါရှင်များကိုကုသနေကြသောနိုင်ငံအသီးသီးဆေးရုံအသီးသီးမှာရှိတဲ့ဆရာဝန်များဆရာမများသူနာပြုများဆေးဝန်ထမ်းများအတွက်လည်းပဲကိုယ်တော်ဘုရားတရိယာဆုတောင်းပေးပါတယ်။သူတို့ဒီရောဂါကိုကုသရတဲ့အတွက်ကြောင့်အလွန်ပင်စိုးရိမ်အပူပင်ပြီးတော့ကိုယ်တော်ဘုရားပင်ပန်းကြမှာဖြစ်ပါတယ်။သူတို့ကိုကိုယ်တော်ဘုရားကာကွယ်တော်မူပါ။သူတို့ကိုကိုယ်တော်ဘုရားကောင်းချီးပေးတော်မူပါ။ကိုယ်တော်ဘုရားသူတို့ကိုခွန်အားပေးတော်မူပါ။ထို့တင်မကဒီနိုင်ငံဒီဒီမှာရှိတဲ့နိုင်ငံခေါင်းဆောင်များကိုလည်းပဲကိုယ်တော်ဘုရားကောင်းချီးပေးတော်မူတဲ့ဒီရောဂါကိုအမြန်ဆုံးကုသနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ဒီရောဂါကိုအမြန်ဆုံးထိန်းချုပ်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်သူတို့ကိုဉာဏ်ပညာအဖြစ်ကိုယ်တော်ရေးပါတော်မူပါ။ကိုယ်တော်ဘုရားအထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဒီ Mission Sunday ဒီနေ့ကျွန်တော်ကျင်းပတဲ့အခါမှာဒီ Mission Sunday အားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဒီကိုယ်တော်ဘုရားရဲ့နိုင်ငံတော်အတွက်ကိုယ်တော်ဘုရားရဲ့သာသနာအတွက်ပို၍ပို၍LC တိုင်းပါဝင်နိုင်ဖို့ရန်လည်းကိုယ်တော်ကောင်းချီးပေးတော်မူပါ။ကျွန်တော်ဝတ်ပြုခြင်းအစီအစဉ်တန်ရှိသောအစီအစဉ်တစ်ခုစီကိုလည်းပဲကိုယ်တော်ဘုရားကောင်းချီးပေးတော်မူလေ။ကိုယ်တော်ဘုရားကိုဝတ်ပြုကြသောယုံကြည်မှု LC တိုင်းအတွက်ထိမိ၍တည်ဆောက်စရာကိုယ်တော်ဖြစ်စေတော်မူပါ။ ယအားလုံးကိုယေရှုနာမ၌ဆုတောင်းတဲ့ယေရှုနာမ၌အရာအားလုံးကိုဆုတောင်းဆက်ကအနာကြပါရှင်ထာဝရမြတ်စွာဘုရားရှင် အာမင်။ Jesuh keimah a ka dawt caah vailamtahnak kha a phuah cang. Amen. Pathian bia kho ṭi ṭhan dingin caanṭha caan sunglawi a kan serpiaktu hi kan Pathian a si hmasa bik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika hmun ah Pathian thangṭhat dingin Pathian bia in thazaang la ṭi dingin a rak chuakmi fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak tampi he in kirter hram ko hna seh. Atu lio cu virus he kan buai tuk lio vawlei cung pumpi a thinphan tuk lio a si i vawlei cung pumpi cangmai i a ṭhingtu phu nih cun pandemic ti zong in a min a status a vun thlen i cucu ṭihnung ngai cangmi medical lei in vawlei cung vialte a huap dih i mi tampi thih khawhnak ding a chuakmi si ti si. Facebook zongah siseh online zongah pastor pa nih biakinn kan i pum lai lo a ti zumhnak ngei lo pastor pa nih biakinn kan i pum lai ti a zumhnak fek tak cozah nih an sik len hei ti hrawnghrang zong kha kan rel cio i kan i pum ah hin kan zumhnak maw fek maw kan i pum lo ah hin dah kan zumhnak hi a fek deuh ti zong kha aa laklawh ngai te Singapore kan i pumhnak hi him tein kan um khawh rih caah le nang zong na fel kei zong fel tein kan um caah cozah nih ṭha tein a kan zohkhenh khawh caah hitin kan i pumh khawhnak a si. Kan hnulei zarh chung te hna zongah a zawmi tampi an um ko natein mah a zawmi cu mi ka zaw tiah ai thei komi nu mi pa kha a zawt buin a vak i mi paohpaoh kha a va chawnh hna a va len hna caah khan mi tampi a chawnh hna nak a si tiah kha cozah nih an ti. Mah bantukin kan i pumka tein kan ti bantukin kut kan i tlaih lo hi kan i dawt lo caah si loin kan i dawt tuk caah a si. Cu bantukin a zaw bak ai thei komi nih khuazei maw ka zumhnak ṭhawng tuk ee kei cu ka pom lo ee tiah mi a va chawnh hna ruangah mi tampi zawtnak zong a va chawnh hna kha kan hmuh i hi bantukin kan i pumh khawh zong hi kan cozah a ṭhat ruangah a si ti zong kha vun chim ka duh i caan sunglawi tak kan ngeihmi a si. Vawleicung pumpi ah pumpi ah thawngpang a chia chin thluahmah i kannih zong hi ti te hin an ṭhing kho lai maw ti cu kan thei lo. Sinain atu tiangah him tein a kan chiatu le hnangam deuh tein a kan chiatu hi kan Pathian si caah kan Pathian cu a min thangṭhat si ko seh. Pakhat le pakhat zong thlacampiaknak kan i bawm chin hna lai i thlacamnak in kan i thei chin hna lai ti zong kha thazaang pek chin kan duhmi hna a si. Nihin cu LCF nih Mission Sunday kan rak timi a si. Kan thawhlawm vialte zong mission rianṭuannak ah hlut dingmi a si kan ti. Cucu LCF nih Pathian rian ah kan i tel ve ko. Pathian rian telnak ah hin fak deuh in kan thinlung chuah hna usih ti ruahchannak he kan rak tuahmi thil a si. Cu bantukin nihin Mission Sunday ah hin Zeitin in dah Pathian rian hi na ṭuan khawh? Zeitin in dah Pathian rian na ṭuan ah hin Pathian a di a riam ti hi nihin ah thazaang pek kan duh vemi hna a si. Pathian nih mission rian ṭuanter ding a kan timh tikah hin zeiti hmanh in na duh in bang khan va tuah ko, a ong in ding paoh khan va tuah ko tiah a rak kan ti rua lo ti hi Bible zoh tikah hin a lang i zei ruangah ti si ahcun amah Pathian hrimhrim hi vawlei ah mission a rak tuahmi a si. Sualnak in a tlu cangmi, sual nih a thah cangmi vawlei ah khan a fapa kha hlu in Fapa Jesuh Khrih zong nih a nunnak kha hlu riangmang in cu vawlei a sual tuk cangmi cu hi misual hi ka khamh hna lai i hi misual hi ka dawt hna lai i hi misual hi ka khamh hna lai, anmah caah ṭhatnak in rian ka ṭuan lai tiah ai tim i cu aa timhnak cu Fapa Jesuh Khrih nih Kalvari in a kan khamhnak in a phi a chuah i a donghternak a si. Kan Bawipa tu a min thangṭhat chin si ko seh. Cu bantukin Pathian nih mission rian a ṭuan tikah hin kanmah idea in kan duh paoh in ṭuan dingin si loin Pathian nih Khrihfabu ah mission rian a kan pek tikah hin kha rak ṭuan te tiah a kan ti lo i ṭuan khawhnak ding zong zeizong vialte hi Pathian nih planning a rak chiah dih cang ko ti hi nihin ah thazaang pek ka duhmi cu a si. Cucaah Pathian nih mission kan ṭuan khawhnak hnga dingah mi tampi caah thluachuah kan phorh khawhnak hnga dingah Khrihfa a simi zumtu vialte hi thuam a rak kan pek i cu thiam cu thuam cu Baibal nih Pathian laksawng a ti siloah le thlarau laksawng tiah Baibal nih a ti. Pathian nih Khrihfami vialte hna nih Pathian rian kan ṭuan khawhnak hnga dingah hin Bawipa ka zumh, nangmah cu ka Pathian na si, sualnak in a khamhtu ka si, kan zumh bak na timi bak ah khan Pathian. Pathian nih thlarau cu na chungah a rak phum i cu thlarau nih cun thil ti khawh ṭhawnnak an pek i cu thil ti khawh ṭhawnnak cu minung in boxing thongh thiam ṭhawnnak si loin Pathian rian ah i teltum khawhnak kha Pathian nih a kan pek ti hi nihin ah thazaang pek ka duhmi cu si. Kan tlangtar ah zumtu Pathian nih an pekmi na thlarau laksawng kha alhter ṭhan ti hi nihin ah thazaang pek ka duhmi a si. Zumtu ka ti tikah zumlotu cu nan i tel lo tinak si cu. Zumlotu nan um sual ahcun nannih cu nan i tel bak lo. Nannih cu nan ziachiat zongah a poi bak lo. Nan ziachiat kha nan rian bak si ko. Sinabelte zumtu bak kan si ahcun hi Baibal nih a kan cawnpiak ning in hin kan kal bak ding a si ti hi vun chim ka duh. Timote kuat hnihnak caang khat Dal khat caang ruk in caang sarihnak ah nihin ah kan rak relmi si lai i Biakam Thar cahmai 298 ah a rak um lai i cucaah na cung i ka kut ka rak chuan tik i Pathian nih an pekmi laksawng kha na nunter peng nakhnga chimh ṭhan kan duh. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun mi ralchia ah a kan ser lo. Ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan a kan khahter. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Zumtu na Pathian nih an pekmi na thlarau laksawng kha alhter ṭha ti nihin ah thazaang kan i pek ding a si lai i Timote kuat hnihnak cu Paul nih a thih lai te ah ka thi cang lai, Rom nih tiran lawng pek ding a tang cang i a ni te lawng a bau cang i ka thi cang lai ti ai theih hnu ah a nunnak tuanbia vialte ruat i lung in an cheh i thi lo nung loin tikhor ah an hlonh i zan khuadei deilei te ah ai hrim ṭhan i a lawn i cuticun a thaizing kiptu ah a thawh khawh in thawngṭha a chim ṭhan i thawngṭha chim ah an tlaih i fung in an tuk i voi 30 le voi kua in voi nga an tuk i a ṭuannak khattelei ram ah thawngṭha ka chim lai ti tinbaw ai cit i tinbaw aa leh i thi dengmang in voi hnih voi thum tinbaw aa lehnak kha a tuak i Rom thong ah a ṭhut ko i Rom thong ka ṭhut i kei cu zumtu ka si caah Pathian nih a ka luatter ko lai ti ruahchannak um ti loin aw ka zumh ruangah atu cu hngawngtan ka si ko cang lai ti a ruah cuahmah lio pi ah khin khua a ruat a ruat i mah ka nunnak vialte ka tonmi harnak vialte hi ka caah a phu maw tiah Paul nih a ruat a ruat i a phu bak. Cucaah cun ka Pathian cu atu zongah lungthiang tein ka biak ko lai i ka hngawng a kan tan zongah Bawipa atu tiang rian na ka ṭuanter caah kaa lawm tiah ka ti ko lai e tiah Paul nih amah caah lungkhiahnak a ngei i mati si ahcun dah ka zultu ka zumtu hawile hna caah hin dah ka nunnak harnak vialte an ton hnga dingmi vialte hi tong dingin hin a phu maw phu lo tiah Paul nih a tuak a tuak a tuak i a phu bak ka tonmi harnak vialte an rak ton zongah keimah bantukin mi pakhat khat nih Pathian rian an ṭuan i keimah bantukin harnak an ton i an zumhnak ruangah thah tiangin an ton zongah hin cu pa ca zongah cun cu Pathian rianṭuan cu a phu bakmi a si ko a ti caah Timote kha ca a kuat i ka, ka harnak vialte ka tonmi hi rak ka zahpi hlah, nang keimah zong ka zahpi hlah, Bawipa Jesuh zong zahpi hlah, nangmah tu harnak fakpi in kha rak i tim law tiah relnak pariat in relnak 12 tiang na rel ahcun Timote nih a ti. Cucu hmaizarh lei ah kan kan ceih hnga dingmi a si. Zeidah ka vun char duh ti cun Paul nih a thih lai te ah amah harsatnak a tuarmi vialte a ruah hnu ah Timote caah a ruahpiak a ruahpiak i Timote kei ka caan ahcun ka re thei tuk i nang cu nuam te khan rak um ko tiah ro a vuih lo i zeidah ro a vuih ti si ahcun ka nunning bantuk te hin nun a phu bakmi a si caah cu nun cu ka fapa Timote ka keneh hi rak ka zul ko law a ti. Cu pa nih zeitin in dah Timote cu thazaang a pek tikah Timote nih zeitluk in dah thazaang a va lak ve hnga? Silole Timote hi zeitluk in dah a thin a va phan ve hnga. Kha zumlotu na si ahcun Paul hi michia bak si. Cu thihnak hun ah Timote zulter chapchap cu tiah na vun ti cang lai i zumlotu na si ahcun nangmah caah si lo ka ti kha. Sinabalte zumtu bak na si ahcun Paul nih nangmah ca zongah Paul nih a temtuarnak vialte zong hi na tuar dih zongah hin na ca zongah a phu ve, Paul ca zongah a phu ve ti hi Paul nih biahram aa dawhnak a si. Relnak pakhat 25 nak tiangah kan rak langhtermi cu Paul nih thawngṭha ai lunglawmhpinak le cu thawngṭha cun hram a bunhnak kha a langhter i cu bantukin cun ka pi ka pu hna chan i Pathian an rak biak bantukin kei zong nih ka biak Pathian cu ka rian hi Timote nang zong na nu na pi le na nu nih an zumhmi zumhnak taktak kha na ngeih ti ka zumh caah na, na, na kong ka ruah ah kaa lawm tuk ee a tiah relnak panganak ah a donghter i cu zumhnak na ngeih ruangah cun ka hna a ngam ko a ti i relnak paruknak ah a vun pehmi cu zeidah a si ti si ahcun cucaah a ti. Relnak panganak le paruknak aa pehnak cu panganak ah zumhnak na ngei, paruknak ah cucaah a ti tikah a chim duhmi cu zumhnak na ngeih caah hin zumhnak a ngeimi cu Pathian nih laksawng a kan pek ti hi Paul nih a chim duhmi a si ti hi nihin ah vun chim ka duh. Zumhnak a ngeimi paohpaoh hi Pathian nih laksawng a kan pek cio i cu laksawng cu thlarau laksawng tiah nihin ah kan auhmi hi a si ti vun chim ka duh. Pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu Pathian mission rian kan ṭuan lai kan ti tikah hin kanmah nih kan ṭuan khawh caah ṭuan si loin Pathian nih ṭuan khawhnak ding thlarau laksawng a kan pek caah hin kan ṭuan ding a si ti hi pakhatnak ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih zumtu vialte cu thlarau laksawng a kan pek cio dih. Relnak paruknak ah cucaah na cung i ka kut ka chuan tik i Pathian nih an pekmi laksawng kha na nun peng na nunter peng nakhnga chimh ṭhan kan duh ee a ti. Paul nih Timote cu laksawng na ngei ti kha chimh a duh i laksawng na ngeih hi rak i philh hlah. Zei ruangah laksawng na ngeih a si ti si ahcun zumhnak na ngeih caah ee a ti. Cu kong a fianter khawh nakhnga ding ahcun Efesa dal khat relnak pakul hrawnghrang na rel si ahcun mi nih kan zumh le cangka tein thlarau cu kan chungah Pathian nih a chiah ee tinak kong kha na hmuh lai i cucaah zumtu bak na si ahcun thlarau laksawng ka ngei bak ti hi na theih bak ding si naa nunpi bak ding a si naa thihpi bak ding a si ti hi vun chim ka duhmi si. Thlarau laksawng ka ti tikah hin khua nan ruat lai kei ca ka thei lo ah hla kan sak zongah hnulei hnulei tlang lawng ah ka dir lengmang. Group song hla kan rem zongah kei cu hnulei tlang dirmi ka si, laksawng ka ngei lai lo tiah na ruah men lai i a tanglei zongah zei laksawng pawl dah kan zoh kan kan hman khawh dingmi an si ti zong kan vun langhter chom te lai i Pathian nih laksawng a kan pek ti hi na philh lo ding si. Laksawng ti cu zei biafang in dah a rat ti si ahcun charisma ti si. Charisma cu hika hmun ah thlarau laksawng, vel laksawng ti langhternak si. A ruang cu charis ti cu Greek ah grace, velngeihnak tinak si. Charisma timi biafang i fonh in a lak tikah Thlarau nih Pathian nih laksawng a kan pek tikah hin laksawng sawsawh si loin Pathian nih a vel ngeihnak in laksawng a kan pekmi a si ti hi vun langhter ka duhmi a si. Pathian nih laksawng a kan pek tikah vel ngeihnak laksawng a si. Vel ngeihnak laksawng cu phut lomi laksawng a si. Cucaah thlarau laksawng na ngeih tikah na hnar puar tuk i mi zei na kan rel lo ahcun cucu a palh taktakmi laksawng hman dan si. Thlarau laksawng na ngeih tikah hin na ruahnak vialte hi nangmah sinah um loin mi sinah Pathian mi hna sin lawnglawng ah a um ding si. Pathian sin lawnglawng ah a um ding a si ti hi vun chim ka duhmi a si. Hla zong hlasatu tampi an um i minung zoh in hla sami cu video an i zeih zongah an hla zoh ah a nuam lo bantuk khin a um i sinabelte Pathian a thangṭhatmi pawl hla an sak ahcun kan zoh hna ah nuam ngai tein saupi kan ngeih tawn hna nak a ruang cu zei si ti si ahcun mi tampi nih an laksawng kha minung nih zeitluk in dah a kan uar hnga, zeitluk in dah ka poh hnga tiah an hman tawn i cucu thlarau laksawng hman vialte lakah hman chia bik a si. Thlarau laksawng cu nangmah nangmah pek na si natein nangmah caah pek a si lo i na hawile caah ṭhatnak a langhtertu dingah pekmi laksawng an si ti vun chim ka duh. Thlarau laksawng kong tampi theih ding kan duh a si ahcun kuatkhat Korin dal 12nak ah siseh, Rom dal 12nak ah kan langhter lai i tlawmpal te kan fian khawhnak ah ka vun langhter lai. Kuatkhat Korin dal 12nak ah cun cun mi vialte ṭhathnemnak caah thlarau rianṭuannak cu mi kip sinah pek a si a ti. Aho ṭhathnemnak caah mi vialte. Hika mi vialte a timi hi a cunglei na rel piak si ahcun Khrihfabu chung i a ummi vialte ṭhathnemnak ding caah hin thlarau laksawng cu pek a si ti. Hla na sak tikah hlasak khawhnak thlarau laksawng na ngeih tikah nangmah ca lawnglawng ah sa loin na hawile caah na sak bak ding a si. Na hawile nih zeitindah thazaang an lak khawh ve lai i na hawile nih na thinlung dihlak in Pathian na thangṭhat bantukin hin na thangṭhatnak ah zeitindah an i hrawm khawh ve lai ti hi thazaang peknak in hla kan sak ding si tinak a langhternak midang ṭhatnak caah a si ti. Cucaah pakhat sinah cun thlarau thawngin fimnak bia kha a pek i a dang pakhat sinah cun aa khatmi thlarau thawng ṭhiamṭhiam in hngalhnak bia kha a pek, zumhnak zong a pek, damternak laksawng zong a pek, thil khuaruahhar tuah khawhnak zong a pek, biaphuan khawhnak zong a pek i holh dang holh khawhnak zong a pek, holh dang leh khawhnak zong a pek cio hna. Sihmanhsehlaw hi vialte hi thlarau pakhat le aa khatmi thlarau nih a tuahmi an si. Amah nih a duh ning tein mi kip kha a phawt hna ee a ti. Thlarau laksawng cu kan duh tuk, aw ṭhat hna hi ka duh tuk ve ko natein thlarau nih a duhmi a si lo ahcun aw ṭhatnak hna hi a ka pe lai lo tinak si cu. Aw ṭhat duh tuk i aw ṭhat lo piin hlaremh peng zong hi na hawile sinah thazaang a um lem lo ahcun khakha a herh tuk lo tinak si cu. Inn i mah te lawng ayah payah i sak kha a rak za ko i mibupi kan umnak ahcun hnahnok lo ding tu zong kha a rak ṭha deuh tinak kha si cu. Thlarau laksawng hi kanmah nih kan i thim khawhmi si lo i Bawipa mi damter khawhnak ka pe ka pe tiah hal phung zong si lo i Bawipa zei laksawng dah na ka pekmi a si, cu na laksawng cu zeitin in dah mi ṭhatnak ah ka hman khawh lai ti lawnglawng hi kan thlacam ding a si ti hi vun chim ka duhmi a si. Rom 12nak ah hitihin a vun chim ṭhan i velngeihnak a kan pek ning in velngeihnak cu charisma kha si ṭhan i velngeihnak a kan pek ning in laksawng dangdang cio a kan pek a ti. Zumtu vialte cu Pathian nih a velngeihnak thawngin laksawng dangdang cio a kan pek ee ti. Biaphuan khawhnak a si ahcun kan zumhnak he aa tlak in hman i bia kha phuan awk a si. Rianṭuan thiamnak a si ahcun rianṭuan ko u sih. Cawnpiak thiamnak a si ahcun cawnpiak ko seh. Thapek thiamnak a si ahcun tha pe ko seh. Peknak a si ahcun siang ngaiin pe ko seh. Hruai thiamnak a si ahcun lungsaunak he hruai ko seh. Zaangfah thiamnak a si ahcun thanuamnak he zaangfah ko seh. Dawtnak cu a hle loin si ko seh law a ti. Kha atu nih thlarau laksawng kan timi cu mi thla an cam hna i a dammi kha thlarau laksawng ngei, thlarau nih hman, thlarau nih umpi kan ti. Thawngṭha chim thiam tukmi minthang pawl kha anih cu thlarau laksawng ngei, thlarau nih hman kan ti. Cu bantukin holh theih lo a holh le holh theih lo a let le Pathian biaphuan a chim e timi pawl kha thlarau laksawng ah kan rak ruah dih hna i cu zong cu an hmaan ko natein hi pawl hi tah kan i thim ve hna lai lo maw? Kan test chun ve hna lai lo maw? Cu pawl cu zeidah an si? Rianṭuan thiamnak kha. Hika hmun ah Sui nih pangpar a ṭamh i pangpar a ṭamhmi cu amah nih a seul sa tukmi a pianthar hlan in a rak seul sami zong si ko lai. Sinain belte a pianthar tikah kha a thiammi rianṭuan thiamnak kha Aho caah dah a hman ti si ahcun Khrihfabu caah a kan hman piak i nifatin te kan rat tikah pangpar aa dang peng, a pungsan zong ai dang peng, pangpar hi ten dawh tein a kan chiah piak peng. Cucu thlarau laksawng i a can ning cu a si. Rianṭuan thiamnak a ngeimi nih an rianṭuan thiamnak kha amah hngalnak caah le amah min ṭhatnak caah si loin mi vialte Khrihfa member vialte ṭhathnemnak caah a kan tuahpiak i a kan ṭutpiakmi hi rianṭuan thiamnak thlarau laksawng kha kan caah a kan hmanpiaknak a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cu bantukin cun rianṭuan thiamnak si loin cawnpiak a thiammi dah nan um maw? Cawnpiak a thiammi nih na cawnpiak thiamnak kha hmang in na member vialte, na hawile vialte hi thazaang na kan pek lengmang ding a si. Thapek thiammi nih thapek a thiammi nih a ti. Experience a ngeimi paohpaoh nih thazaang na kan pek khawh dih i ngakchia deuh paohpaoh hi upa deuh paohpaoh nih thazaang na kan pek khawh dih i cucaah cun thazaang pek tal hi Pathian nih thlarau laksawng a ka pekmi si hnga maw tiin member i pumh a rak rami vialte hi nan i ton tikah upa deuh nih nan dam maw, nan chungkhar zeidah law, na pu ta dam maw, na pi ta dam maw, aa kha na tha chia hlah maw, thla kan in campiak tiah nifatin te minung pakhat pahnih tal hi thazaang peknak bia chim lengmang law LCF rak pumh hna hi kan i ngaih ngai ve ko lai cu. Atu tham cu cawnpiak thiam kan ti rian a tlolhmi rian na tlolh ti lawng te kha cu a rak hmaan dih ve lo. Thazaang pek zong hi kan cawn bak ding a si. Hruai thiamnak zong hi hruai kan thiam tikah hruai duhnak lungthin na ngeih tikah thiam ding zong in mi ka hruai hna lai i an duh zongah duh lo zongah ka zul hna seh ti si loin hihi a ṭhami si ti na theihmi kha an in zulh khawh dingin zulh duh ding tiangin na hruainak ding zong kha cucu kan tuah ding a si. Zaangfah thiamnak te hna hi thlarau laksawng si hi na thei bal maw? Rak kan zaangfak ve lengmang hna tu. Pastor pa hi thawngṭha chim thiam lo tuk a thawngṭha chim le sau tuk tiah zai lengmang loin zaangfak tein a thinlung tein cun thawngṭha chim hi a duh ngai ve ko natein ai vel lengmang i nazi pahnih hna nazi pakhat le minute 15 hna a rau ve ko tiah rak kan zaangfak hna tu. Na kan zaangfak ah pei kannih zong kan nun ai cawm lai i siapa na tha chia hlah maw, kum thum li hna hitin thawngṭha na chim lengmang ko si ahcun kum thum li hrawnghrang khin cun na ṭuṭet taktak cang ko lai ti hna in thazaang rak kan pe ve u law cucu pei thazaang i peknak cu si cu. Thlarau laksawng kan ti tikah hi thazaang peknak te hna hi cu na kan pek le pek lo hi na hawile zong nih an theihmi an si lem lai lo natein Khrihfabu ah a sunglawi taktakmi pawl an si ti hi nihin ah thazaang pek kan duh hna. Thlarau laksawng hi pek bak na si i cu na thlarau laksawng cu nangmah caah si loin na hawile caah, na hawile na kan remhnak ding caah na Pathian nih an pekmi a si ti hi philh bak lo ding a si. Zei ruangah dah Lairam zongah Khrihfabu tampi ah kan buai tuk ti si ahcun atu lio ah a buai bikmi cu holh theih lo kong a si caah holh theih lo kong a buai tuknak cu zeidah si cun thlarau laksawng si ti kan theih. Thlarau laksawng kha holh theih lo va si seh law holh theih lo kan holh ruangah kan member nu kan member pa kha a ai puan i a hna hnok i a lam lawngte lam lawngte a ti si ahcun cucu Khrihfabu ah hrawh bak dingmi thil a si ti kha Paul nih a kan cawnpiak duhmi cu si. Holh theih lo na holh na holh na holh na holh na holh thawngṭha chimnak caan zong na lak dih a si ahcun cucu na holh theih lo kha na Khrihfabu ca le na Pathian ca si loin nangmah laarnak nangmah diriamhnak ah na hman si. Cu bantuk thlarau laksawng hman tluk a chia khami le a ṭia lomi thlarau laksawng an um lo ee a ti. Peter zong nih a nolh i zeitindah a ti ti si ahcun Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinah nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang cio u law a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah na thlarau laksawng nih hin mi a hna hnawh si ahcun cu bantuk thlarau laksawng cu hnabei saih awk a um bak lomi thlarau laksawng a si. Na thlarau laksawng nih hin mi hna a hnawh bak ding a si lo i mi tha a pek bak ding a si. Thlarau laksawng cu Pathian nih design a rak sui rengreng ah nangmah caah si loin na hawile caah thluachuah phortu, na hawile bawm kho dingin Pathian nih thluachuah a rak in pekmi a si ti hi nihin ah fakpi in hrawk kan duhmi hna cu a si. Cucaah thlarau laksawng ka ngei bak ti hi thei u law cu thlarau laksawng cu Paul nih thlarau laksawng na chung i a ummi kha nunter ṭhan ding kha chim ṭhan kan duh ee a ti. Paul nih khan a thlarau laksawng na ngei te lai ti zong a ti lo i na rak ngeih ciami thlarau laksawng kha hmang tuah hmang tuah ti kha Paul nih a chim duhmi a si ti kha vun chim ka duh. Paul zong siseh, Peter zong nih siseh, thlarau laksawng cu zumtu paohpaoh nih kan co a ti caah nang le kei nih nihin ni thawk in hmaizarh zong in siseh, na rak i pumh fatin te he zei zaangfahnak dah ka tuah hnga, zei rianṭuan thiamnak dah ka tuah hnga tiah rianṭuan thiamnak zong kan tuah ding a si. Cu bantukin hika hmun ah projector tuah le zeizong vialte hna hi atu ah a thiammi hi minung pathum ah pali lawng ka theih hna. U Thawng le hika hmun ah Cincin pa le Pa Tling le U Beng ma mah pali deuh an si rua ka ti projector tuahtu kan mino chairman pa atu um lo i minung pali panga lawng nih projector bunh hna hi kan thiam i rianṭuan thiam hna hi cawng ve u law projector bunh hna hi cawng ve rengreng u mi ṭapeh si ve rengreng u law na Khrihfabu hi na rian ve rengreng ding si aa thel tak a kan ti lai ti hlah thla i cam i cam law Bawipa kum khat chung bak projector hi mi nih an bunh hlan te ah bunh kho ding in ka kai pe ka Khrihfabu caah na rian ka ṭuannak ding caah kai pe tiah member zong rak kan chim hlah pastor chim zong herh lo Khrihfa upa chim zong herh lo bawm ding bakin rak ra law a ṭuanmi pawl kha zeitin ṭuan ding si ti kha hal cikcek hal cikcek law ṭuan ko. Cucu pei Khrihfabu kan i bawmh khawhnak, kan laksawng kan hman khawhnak cu a si lai cu ti hi nihin ah thazaang pek kan duhmi si. A pahnihnak ah thazaang pek kan duhmi cu Pathian laksawng Pathian laksawng cu kan nunter ṭhan ding a si, kan alhter ṭhan ding a si ti a pahnihnak ah vun chim ka duh. Nihin tiang hi laksawng na ngeih le ngeih lo hmanh ai thei lomi na si kho men. Cu na si ahcun zeidah na hin ah hin a herh taktak ti si ahcun cu na laksawng cun na hman i na alhter ṭhan a herh ti nihin ah vun chim ka duh. Pathian nih an pekmi laksawng kha na nunter peng nakhnga chimh ṭhan kan duh ee a ti. Na nunter peng nakhnga tiah Lai Baibal nih a ti. Sianginn cungtung lehmi ahcun na laksawng kha na tharchuah ṭhan lengmang lai ee a ti. Mirang nih cun to fan into flame a ti. Meiṭil kha a ṭil te lawng a um cangmi kha fan in chem chem i kan nih kan lai in cun chemphut in chem i tiah ti chemphut kan rak hmang kha tipep kan ngeih lo hmanh ah rua in kan rak chem hna kha ti kan rua par zong rak kaang dih kha kha bantukin khan chemphut in khan na thlarau laksawng kha meiṭil lawng a si cangmi kha na chem na chem lai i lio dihlak in kaang dihlak in na chem lai e a ti. Cucaah kei cu thlarau nih rak kan hmang seh, Bawipa na duhnak ah ka hmang ko ti pumh zong tlai nawn tein rak rat ahcun zeitik ni ah an hmang lai lo tinak si cu. Si ko lo maw? Hopaoh nih kan kha kan cam cio cu si ko lo maw? Bawipa tiah zeimaw thluachuah hna na vun co deuh caan hrimhrim ahcun Bawipa ka lawm tuk na thluachuah bak si ko nangmah nih na ka dawt tuk caah si na caah ka si khawh chungin ka nung lai ka nunnak na caah kai pe lai na duhnak paoh in rak ka hmang ko kan ti kan ṭhu i coffee kan ding i a kan hmang ti lo cu mu zei ruangah coffee din cu thlarau laksawng rak si lo cu ta Cu bantukin cun na thlarau laksawng hi Pathian nih laksawng a ka pek ti na theih cang si ahcun zeidah ka laksawng si hnga ti na ruat lai i nihin kan relmi ah pekchanhnak te hna zong laksawng rak si. Na hawile na zoh na zoh hna lai i ah kha hi fang fang te hin ice lemon tea va ding hei ti hrawnghrang te zong in fang nga te zong va pe chun tuah ngat. Chemput in na meiṭil kha al le al lo. Na pek lai i zanlei na ṭin lai ka pek ah pli tuk seh. Ah tiah na ti si ahcun pekchanhnak laksawng na rak ngei lem lo i si men lai cu. Natin voikhat rumro zong cu ai kaih lo i voi nga voi hra tal kha fang nga ṭhenh rengreng, fang hra ṭhenh ve rengreng khan i hneksak tuah nga tu. Mah ti khan na vun ṭhenh i Allah tu ziak cu rian bak a lim tuk mi ka lo. Mah fang nga ka ṭhenhmi zeihmanh ka sung lo nain mah ka ṭhenhmi te hi ka lung a ka lawmhter tak ee na ti si ahcun Pathian nih pekchanhnak thlarau laksawng hna an rak pek i a si ziar lai cu. Cucaah cun pei na thlarau laksawng cu na hneksak ve a hau i na chem phawt rengreng a hau. Bawipa ka hmang ko, ka hmang ko, ai se ti ding hna usih tiah ah tah suai lengmang ahcun an hmang kho ti lai lo. A ruang cu na thlarau laksawng na ṭhis ve rengreng lo cu ta ti vun chim ka duhmi si. Hakha ah pastor pa pakhat nih thlarau nih nan kuak an hlonhter hna lo ahcun hlonh len hlah u zeizei a ti le cucu a hmaan ngaimi zong a lo ko, a hmaan zong cu a hmaan ko. Thlarau nih a kan hlonhter lo ahcun kan hlonh kho hrim lo i cucaah kan kan u pawl kan u le pawl nih khan khua an ruat an ruat i thla hnih thla thum kum khat kuak ai phiat cangmi hna zong kha kum khat hnu hrawng khan kuak te kha an vun hiar ṭhan i thlarau nih hlonh rih lo i si rua an ti lai. I si tin hnangam tein kuak kha an zu ṭhan ko cu. Ka thlarau nih a hlonh rih lo an ti. Ah cucu a ṭhusan ngaite. Thlarau laksawng kha meici kha mei alh lakin tuah ai tim ve bak lomi minung kha kan rak si tinak si. Cu meici kha mei kan alhternak zong kha kanmah ṭhawnnak in alhter si loin Pathian ṭhawnnak lawngte a rak si ko ti tu hi thei hna u si law Pathian caah nihin ah khika ka i ka hman si ahcun hmaizarh ah khi lei ah khin tah i hnek ve rengreng tuah ding ti hi kan ruah ding pei a si cu ti hi nihin ah thazaang pek kan duh hna. Keimah hi ka pianthar kaa ti ahcun thawngṭha chim ding zong hi kaa tim lem lo cu. Kan pianthar ka ti ah tlangval kan thiam ka hrawng si le aw thareng chuak in hlasak kan rak zuam lio kha si le hla kha sak e lungthin dihlak in hlasak kha kan zuam tuk le hawi pa pali nu pali hawi kan ngei i kanmah lio cun kum thong hnih lo kum nga kan pianthar ka hrawng ahcun DVD i chuah te hna kha a rak sunglawi tukmi a si caah khan kan bia kan rak i kam hna i aa thla kan cam hna lai i Bible siang kan kai lai, kan rak ṭin tikah hla kan phuah hna lai i mah khan hla ṭakhuai kan i chuah hna lai ti kha kan i timhmi rak si. Cucu hla zong cu kan sak ah khan a si khawh chung in kan aw sang khawh chung khan sak kha kan rak i tim i sinain belte Pathian nih zeitin dik khua a khan i Bible sianginn BTh kum hnihnak ka kai ah ka dang car ciammam i zan kei fatin ka khuh peng, ka khuh peng, ka khuh peng i hla kan sak fatin fung hnihnak caan hnihnak kan vun sak ah ka dang car i ka khuh peng i hla fung khat zong dihlak ka sa kho ti lo. Nihin zong thawngṭha ka chim hin ah ti ka din lengmang nak hi BTh kum hnih ka kainak 2007 in a rak i thawk cangmi si. Mah tikah aw hlasak hi Pathian nih a duh lem lo a si ko lai hi ka ti lai. Hlasak kha ka vun sawh ka ti lai cu. Mah cun zeidah ka duh ṭhan ti cun evangelist bak ka si lai. Ah, Lai tlang vialte ka nor dih cikcek hna lai tiah evangelist si ding bak in thla ka cam. Ah, sermon zong ka tuah, ka tuah i ka tlung i thawngṭha ka chim i na sim khat le minute 15 hna thawngṭha ka chim i Reverend Thawng Dun nih ka fa kan nihter hna nazi pakhat chim cu ai rel deuh i mu ngakchia tete chim duhmi le nan vun theih lo i nazi pakhat le minute 15 hna zan pum i thawngṭha nan chim ahhin cun a cel bak kan cel lo tiah ṭha tein a ka chim le aw evangelist zong ka si men lai lo hi ta tiah ka vun i thei ṭhan cang i ah thawngṭha chim zong hi ka duh sawsawh i pei rak si ka chimmi zong an thei lo, ka chim duhmi zong hi ka chim thiam lo hi ta ti kha ka vun fiang i a si ngai tak ka ti. Bible sianginn ah ca kan chim an ti le a ca cu kei cu tanghra ka kai tiang bata paruk kan ngei ah bata pali ka awn ahcun ka thiam bik a si. Bata pathum hrawnghrang hi ka thiam bik i ka awn khawh kha a si. Tangkua tiang hna ahcun bata pakhat si lo cun bata pahnih tung ka ngah peng. Cu pa cu Bible sianginn ah ca kan chim a kan ka thinphang tuk ah kan note vialte ṭha tein ka si khawh chungin kai tim i keimah ka cathiam lo tuk ning bantuk bangin khan ca ka chimh hna ah A B C ti bakin Bible sianginn ah cachimh ka thawk. Bible sianginn kaimi kha A a aw chuah ka chimh hna, B a aw chuah ka chimh hna, C a aw chuah ka chimh hna i Z tiang a aw chuah ka chimh hna i A B C D cu ka relpi hna i John cauk kha Mirang ca in kan lak i chingkhat chung in the beginning was the word kan chim lengmang. Minung pakhat ka dirter chim, minung pakhat chim, a hmaan deuh lo chim ṭhan, chim ṭhan, ka aw vialte hi thabat tu han ka dang vialte he car dih ka he a lin dih nikhat chung ca ka chim ah ka chim ka chim ka chim hna i semester pakhat thi deng in ka chim hna i semester pahnihnak ah cun mirang ca kan au hna essay tein an ṭial khawh cang. Cu tikah khan ee ziah cathiam lo cachim pei rak ṭhat hi ka ti. Cachim kha ka zuam chinchin i ca ka chim ka chim hna i sianginn kan dih tikah minung pakul lakah minung pahra hlei khat nih sia ka lawm taktak si cacawn a yah ta bak nangmah sinin ka thei tiah siate dang zong an chimh ko hna lai. Siate dang cu kai sai lo cu ta nih cu tungyah an ngah bal lo i an nih cu an chimh hna zongah poi lo. Kei cu tungyah ngahmi pa kha ca na kan chimh i kaa lawm tuk a kan ti tikah khan anmah cung nakin khan keimah nih e ka chimh niam fiang kho hi ta tiah kaa lawm tuk e. Ah, atu cu evangelist ka ṭuan ti lai lo e, saya ka ṭuan cang lai ka ti. Saya ka vun ṭuan na ke MDiv lawng na si a kan ti. A hmai kum ahcun a kan phiuh i bata pahnih te lawng a kan chimhter ṭhan i a si tak e ka ti le Rangoon lei ah siaci nih a ka auh caah Rangoon lei ah ka vun i ṭhialnak a si. Cachim kha ka zuam tuk tikah ca ka chim pah in khan zei hi dah ka chimhmi hi an i hlawk i zei hi dah a herh lo, zei hi dah a tam tuk ti kha ka vun theih deuh tikah thawngṭha hna chim dan kha atu hi cu ka thiam tuk cang tiin dawkaw Singapore hi ready made bak in ka rak ra cu. Nabalte nazi pakhat luan lak ka chim lengmang rih ko hi mu. Zeidah ka chim duh ti si ahcun thawngṭha chim hna hi ka thiam bak lo i Singapore hna ah pastor ka ṭuan lai ti zong hi kai ruat bak lo. Cucaah Singapore ka rat tikah Lai Bible zong kaa ken lo. Nan sinah pastor i a ne in thawngṭha chimtu ding dirhmun ka si kho lai tiah kaa zumh lo caah. Sinabalte thawngṭha ka chim tikah ka lungthin dihlak tein ka study khawhmi Pathian sinah thlacam buin ka hmuhmi kha nan sinah kan cheuh awk ve hna nak hi. Cucu pei thlarau laksawng hi chemphut kha i lak law alh lakin chem rengreng law ti hi theihter ṭhan kan duh e tiah Paul nih a tinak cu a si cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka piangthar na ti i nun dawh tein na nu nih kum thum hrawng i nam na sauh thluahmah a si ahcun cucu thlarau laksawng a hmang bak lomi minung na si tinak si. Na thlarau laksawng kha a alhmi in a ciam thluahmahmi ah a cang i na thlarau laksawng a mit tinak si loin na thlarau laksawng hi a alh lo tinak si. Pathian nih thlarau laksawng an pek tikah hin laksawng ka ngei ve ka lawmh ning cu kei ka laksawng te cu fate si i a ceu menmen te si tiah i cuah awk si lo. Zeidah si ti si ahcun laksawng bak ka ngei ve. Hi ka laksawng hi a alh ahcun a alh dan ṭhat ning hi zeitluk in dah aa dawh hi zoh tuah u tiah i lawmhpi ding le mi caah hman dingmi laksawng an si ti hi vun chim ka duhmi a si. Hla te hna hlasak nan thiam tikah practice lo te hna hi hla nan sak i nan i palh lengmang mi te hna hi na thlarau laksawng alh lakin na kan chenpiak duh lo caah a si. Kei cu nan mawh ngai tiah ka ti. Nan mawh ka ti tikah sa ti hlah u ka tinak si lo i hla na kan sakpiak tikah hin hla a sa khomi tlawmte lawng kan in ngaih hna i zarh hnih chung zong nan bathroom ah cawng ko u. Cawng bak u law palh lo tein sa bak u. Bible sianginn ah ca ka chim i kharpi ah khual kan tlawng i aw ṭha taktakmi nu kan ngei i kha hla sa maw te e siang ah ko ngah ko a ti. A sak ai palh a aw cu ṭha tuk. E kha kha ṭha deuh tein cawng law thai kiptu zan ah maka khua kan phak tikah nang zan khatnak ah na sa lai ti. E siang ah ko ngah ko ka ready ko ti. A sa ṭhan aa palh hoi ṭhan. Ziahmi hi na dai khan maw si maw, zei na kan rel lo maw si maw, Khrihfami pawl hi zeihmanh ah na rel hna lo nak dah si, rak ka chim rengreng tuah ka ti. Pakhat put tiah a lau i saya le ṭapeh kan si tikah khan midang nanmah hna cu in ti hna ning law hmaizarh nan i pum ti le lo cu mu. Sinain atu cu ka siangngakchia si tikah khan training ka pekmi a si tikah khan Ziah mi hi na daithlan rumro bak maw a si ko maw? Na hawile hi zei na kan rel lo maw si maw? Khrihfami hna hi khuate an si tiah zei na rel hna lo nak dah a si? Ka ti. Sia si lo ka ti. Hla na sak tikah na thlarau laksawng Khrihfabu na pek hna a si i 100% ralring te bak in na tuah ding a si ka ti. Cucaah atu cu hla na sa ti lai lo. Zah lak te i na ciah hnu lawnglawng ah hla na sa cang lai ka ti. Mah tikah aw ṭha lo kha kan hman hna cu mu. Aw ṭha lo deuh kha aw ṭha lo kan hman hna ti si loin amah nak i aw ṭha lo deuh aa ralring deuhmi kha kan hman hna. Cu bantukin a hnu ah cun hla kha zah bak kha a hun a thinphang ve lai, ka palh sual lai, siapa nih a ka sik ṭhan sual lai tiah a vun phan tikah hla kha a zoh i a zah i a hla a vun sak ahcun kan cuai dih ko cu ho paoh kha kan lung kha a kan tongh tuk cu a aw thluan le ṭha tuk a aw le ṭha tuk i mah tikah kan zoh tikah khan ala hla bak na zah dih e nang cu na hnar puar ngai e tiah hohmanh nih kan ti ti lo. Na aw ṭhat ning cu ah kan i lawm taktak si tiah amah kha kan va conglawmh cang. Zei ruangah si ti cu a thlarau laksawng kha a sayate hmaiah upatnak in le Khrihfabu caah ṭha dingin a hman tikah cun aho dangdang kha thangṭhat awk an um lo i a dang vialte nih amah lawnglawng kha kan thangṭhat khawh cang. Cucu pei thlarau laksawng alhter le thlarau laksawng hman cu a si cu ti hin ah fakpi in thazaang pek kan duhmi hna a si. Laimi hna, Khrihfa hawi hna, thlarau laksawng na ngeih hi na theih bak ding a si. Na thlarau laksawng hi alh lakin na chem peng ding a si ti hi vun chim ka duhmi a si. Cucaah i zuam ding, i zuam ka ti tikah keimah tein kai zuam lai i ka min thang lai ti si loin Bawipa nih laksawng a ka pek cang caah cu laksawng cu alh ding in ka chem bak ding a si. Cu laksawng ka chem tikah ka min thang seh ti si loin ka Khrihfabu hawi i miat hna seh, ka Pathian a lung i lawm seh ti hi ka target a si ding si ti hi nihin ah thlarau laksawng kan hman ding bak a si ti hi vun chim ṭhan ka duhmi si. Thessalon ah cun na thlarau kha a mei hit hlah law a ti. Thlarau kha a mei hit hlah law a ti. Thlarau mei mi cu zeidah a si ti cun thingthu a tuahmi cio kan si ko i zan kan ih lai ah kan mei kha zeitindah kan tuah ti cun Laitlang cu tappi ah tlak in tappi tuahmi kan si tikah mei kan to kan to kan it cang lai kan ti tikah mei tlawmpal a ummi thing tlawmpal a alh thluahmah mi kha zeidah kan tuah ti cun thing kha an hnu ah kan dawh, khatlei thing kha an hnu ah kan dawh, pakhat thing zong kha an hnu ah kan dawh i zei thing hmanh kha i tawng lo tein kan chiah dih hna i cuticun amah tein auto tein an thi thluahmah ko. Cucu Lai inn ah rak hmanmi si. Mah ruang zongah innkang tampi umnak kha cu innkang kong kan chim lo caah mei thahnak kong kan chim caah khan mah tiang lawng kha si sehlaw mei thah cu tiin na toih kha cu a yain tuk cang. Thlarau thah ti cun tiin hramhram toih kha cu aho nih kan theihmi si. Thlarau na meici na mihter cu zeidah si ti si punghman tein ṭuṭet lo tein na um hi na meici a mih thluahmah tinak si. Mah caah cun pei zarhkhat voikhat lawng kan i pum i thlarau mi nan si lo ee, Pathian duhning in nan kal lo ee tiah i sik te hna hi pastor sau deuh ka ṭuan ka ṭuan ah hin ka duh ti lo, ka kaa hlim zah. Zarhkhat ah voikhat te lawng thawngṭha ngeih i hi tluk i a fel takmi design in nan um khawh tu hi lunghrin awk deuh tu kan si ko lo maw ka ti ko cu dah. Si ko lo maw? Kan ngaihchiat caan ah YouTube in sermon pakhat kan hei ngai chap i ti zarhkhat ah voi hnih hrawng sermon kan ngai. Cu lo cu zarhkhat ah voikhat sermon a ngaimi nih fel te i kan um khawh hi pakhatnak ah i lawmh bak ding si. Sinain pastor mit hnu in cun ya mi hi a fel ngai ko ee, a taktak si hnga maw tiah lunghrin ding hi pastor kan rian si rua tiah ka ruat. Cucu chiat lei i kan in lunghrin si loin an sermon pakhat nih an cawn kho ngaingai hnga maw ti pastor i zuamcawhnak tu kha a si ve tiah ruah. Pastor cakuat a si caah thlarau laksawng cu chem lengmang ding a si. Zarhkhat ah voikhat te sermon kan ngai i vanchiat ah nihin bantukin kan sermon hna hi atu hi a cheu hmanh kan phan rih lo i nazi cheu a luan cang i sermon ngeih pah in nan ai puan caan caan tampi va um chapchap i mah ni ah cun kan sermon nih khan na nun remh loin ai puang in an ṭinter chapchap vai rih lai cu mu. Ma cu bak a si ko mi voi khat sermon na vun sung chap cang. Voi thum te lawng thazaang na lak mi hi fel nawn tein na um khawh tu hi thinphang lei a si ko lo hlah maw ti tu hi kei cu pastor mit in ka zoh tikah ka vun ruat cang. Cucu nan kan ṭhihnak hna caah si loin ka chim duhmi cu zei si ti sian thlarau lei hi fakpi in rawl a ei ding, thlarau alhnak ding caah cun thlarau rawl a ei thluahmah ding, thlarau rawl ei cawm thluahmah ding kan si ti hi thazaang pek kan duhmi a si. Cucaah nangman fatin te YouTube ah zei a min tami a fashion ti rumro lawng zong zoh loin a Bawipa siapa nih a ka chim i a hmaan ngai te mi hi sermon pakhat te rumro lawng cu kai za lo i tu hnu cun zarkhat ah YouTube in saya te pakhat nih an chimmi zarkhat ah sermon pathum tal cu ka ngai hrimhrim tuah lai ti zong nan nunnak bia i kam ve nga tu na mit ra dihlak in Facebook zoh zong kha a sual tuk cu si lem lai lo natein voi hnih thum tal cu zarkhat ah na mit ra dihlak zong in sermon zoh ve nga tu ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si ti zong hi vun chim ka duhmi a si. A pathumnak ah Pathian thlarau laksawng pekmi nih cun mi ralchia a kan ser lo. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun mi ralchia a kan ser lo tiah relnak pasarihnak A ah a ti. Mi ralchia Mirang nih cun Pathian thlarau nih cun ṭih a hmangmi ah a kan ser lo tiah a ti. Fear timi a hman i cu fear timi balte cu ṭih, inncung tlak ṭih, a sang ṭih timi atu ah phobia an timi pawl khi si loin hika hmun ah cun deilia ti a hman i deilia cu zeidah si ti si ahcun video kan zoh i khi mi mi de pa khi minta zong si lo tapung zong si loin minta te an ong min tak dingmi tetsa a va pho i tapung pawl sin i minta te an i tinhmi vialte a va chim i cun chawva tampi aa lak i a chawva tampi a tlikpi lio ah tapung pa nih thal in kah i a thimi pa kha kha bantuk phun mi depde pa i amah le mah i vennak i ai tuahmi ṭihnak kha a kan pe lo ee a ti. Chim duhmi cu Pathian thlarau nih cun mission ṭuannak ah na hawi le Khrihfabu dawtnak ah na laksawng hman ding ah hin zakzum in an chiah ding a si lo ee tinak si cu. Cucaah cun hlathruainak ah siseh, pangpar ṭamhnak ah setting tuahnak vialte ah hin na ral nai chiatter a si ahcun na thlarau kha nai zahpi i thlarau nih ralchia bak lo dingin an sermi kha hramhram in nangmah le nangmah i vennak ah nai chiah a si ahcun cucu bantuk Khrihfa cu Paul nih a idea cun Khrihfa nun ah ai kaih lo bakmi thil khi a si ee a ti. Depde nawn tein kha nang tuan deuh in rak chuak law aya kan in hlat tuk ee nang hla rak kan hruai law aya ti tan cu ka or fak tuk ee ani nih ti ko seh khi khi ani khi kan khua zong a hruai bal tiah ti lawng te na ti peng a si ahcun cucu Paul nih mi depde mi lungthin a ngeimi si. Cu bantuk lungthin cu thlarau nih pekmi lungthin a si lo ee tinak si. Cawnghlang rel ta te ai rel cu ka rel kho lo hmai hmai zera hmai zera rung le ta i sia amah nih ti ko seh ti ṭhan lengmang kha atu hika hmun i ralchiatnak i mi biafang cu si. Tu zarh ah cawnghlang na rel khawh lo i hmai zarh ah kan in thiah ṭhan si cun ah si bak thlarau nih ṭhawnnak pe ka pek cu tiah thlarau laksawng hi alh dingin na chem bak ding a si ti hi vun chim ka duhmi a si. A palinak ah Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun ṭhawnnak a kan pek ee a ti. Ṭhawnnak dunamis dunamis cu dynamite zongah atu ah vun hmanmi si. Dynamite cu kan theih ngai cio i bomb puahnak, lungkhuainak le lungkhuainak si lomi nga ram riahnak zongah an hman i kan kawlam sang i kan rak um lio ah kan hawipa pakhat cu Mizoram ah lam an co i lungkhuainak i an hmanmi bomb pawl kha nikhat cu cangai kha lem lengmang lem lengmang i cangai lem cu funghreu te kha a kua chungah kan sawh i a ceh i duhsa tein kan dawh lengmang khi mu chuak dihlak tiang kan dawh i a lem lengmang a chuak deng a thlah ṭhan a lem lengmang a lem lengmang i a lem kho ti lo i ah ti. An buk ah va kal i bom mai lak i cangai bu ahcun rawn i puah daih ko. Cucu dynamite kha a hmannak ding a si lomi bak ah hmanmi kha si. Ṭhawnnak kha ṭhawnnak hmannak ding a si lomi rawhralhnak ah hmanmi a si. Thlarau nih Pathian, Pathian nih thlarau a kan pek tikah ṭhawnnak in a khat i cu ṭhawnnak cu zeidah a kan tuahter ding si ti si ahcun thil pakhatkhat remh kan duhmi kha remh kho dingin ṭhawnnak a kan pek lai i sinain kan remh tikah kuai lo dingin ṭhing kho dingmi ṭhawnnak kha si. Chim duhmi cu rian kha na ka fial lai i siapa na thawngṭha chim sau tuk sawh tuah na ka ti lai i na ka ti tikah khan na aw ka ngaih ka ngaih tikah khan a ṭha hmaizarh cun si pahnih rengreng ka ti rengreng lai cu tiah ka lung kaa khiah si ahcun na dynamite kha a ri khiah piak loin puak dihlak in na ka hman piak tinak si cu. Cu bantukin na rak ra lai i ah siah shawh deuh ko na vun ka ti tikah ah si bak tiah zerkhat zerhnih hna kaa shawh khawh si ahcun na dynamite kha ṭha tein na hman tinak si cu. Zerkhat zerhnih hrawng ka ti tikah khan atu hi minute 40 hrawng thawngṭha chim khi kai ti ve lengmang natein nazi pakhat ka caw sual lengmang caah khan keimah caah khan ka vun tuah khawh rih lo caah khan zarkhat zarhhnih lawng ah ka vun chiah caah a si. Cu bantukin zeidah ka chim duh ti cun dunamis timi dynamite timi ṭhawnnak a kan pekmi cu Pathian nih thil kan i tinhmi vialte kha awngmin kho dih cikcek in tuah khawhnak ṭhawnnak a kan pek. Sinabalte hihi a ṭha tiah kan tuah thawngin kan pawngkam ummi vialte kha me na tuah lo maw kal ah kal ah nang hna na nuk kal ko ke ka ni kal ko tiah kan non dih hna a si ahcun kan dynamite kha kan ṭhawnnak kha a hmaan loin kan hman si. Cu ṭhawnnak cu Baibal nih ṭhawnnak a timi a si lo. Jesuh Khrih nih zultu hna kha hitihin a ti: Vanram i a kai lai te ah va kal u law Jerusalem in rak ka hngak u law van in khin Pa sinin thlarau in ṭhawnnak nan ngah hlan lo paoh kha Jerusalem in na kan hngah lai e a ti. Cu ṭhawnnak nih cun zeidah an tuahter hna lai? Rom ralkap pawl kha nan doh lai i nan tei dih hna lai ti si loin cu ṭhawnnak nih cun zeidah an tuahter hna lai ti cun Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judah ram vialte le Samaria ram vialte le vawleicung khuazakip vialte ah khan ka tette nan si lai e a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka ṭhawng tuk ka ṭhawng tuk ti na ṭhawn tuk ruang in na Khrihfabu vialte na kan nor dih si ahcun cu ṭhawnnak cu Baibal nih ṭhawnnak a timi si lo i Khrihfa a ṭhawngmi nih cun mission rian ah hin a ṭhawng i a umnak Jerusalem in a ṭhawng i a pawngkam khua Samaria in a ṭhawng i vawleicung khuazakip vialte in mission rian ṭuan khawhnak thazaang vialte hi Pathian nih van in Thiang Thlarau laksawng a kan pek caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Thlarau laksawng na ngeih caah mission rian hi naa tel bak ding si. Mission rian naa tel khawhnak dingah ṭhawnnak Pathian nih an pek cang i nihin ah fanghra na tlak ahcun hmaikum cu fang 12 tal thlau law kum chin cu fang 15 tal hnek ve rengreng tuah. Pathian caah pe ve rengreng tuah. Zei ruangah? Pathian nih pek khawhnak ṭhawnnak an pek cang caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pek khawhnak ṭhawnnak an pek lawng si loin pek khawh dingah chawva zong thluachuah an pek cang caah a si. Cucaah cun pei na pek tik balte ah hin siapa nih pe rengreng tuah a kan ti. Tukum cu fanghra lawng ka pek, hmai kum cu 50 ka pek tuah lai. Pathian nih let khat in a ka cham hnga maw tiin na ruah si cun Paul nih ṭhawnnak a timi pekchanhnak a si lo. Mission kan tuahmi cu Bawipa thluachuah na ka pek i mission rian hi nangmah hi nai tinhmi si i na thluachuah in hin mission rian ṭuannak ding ah hin na ka hman caah kaa lawm ti tu lawng in kan ti khawhnak ṭhawnnak tu kha a rak si ti hi vun chim ka duh. A pali a panganak ah Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun dawtnak a kan ngeihter khawh, dawtnak a kan pek ti hi vun chim ka duhmi a si. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia a kan ser lo, ṭhawnnak le dawtnak tu khan a kan khahter ee. Dawtnak cu a ka pe timi biafang hmanmi a si. A ka pe cu kan theihfian ngaingai cang i Agape cu amah le mah zawn ruah loin mi zawn ruahnak lawnglawng bakin a khatmi Pathian lawnglawng bak nih a ngeihmi dawtnak kha Pathian nih zumtu vialte cu thlarau in mah dawtnak kha nan chungah a chiah cang ee a ti. Agape dawtnak kan ngeih ding hrimhrim bak a si ti hi Baibal cawnpiaknak a rak si. Na thinphan maw? Thinphan bak ding si cu. Si ko lo maw? Kei cu ka duh lo ahcun ka duh lo bak si ko ti te hna hi a ngah bak ti lo cu. Kei cu voikhat ka ngaihthiam na, voi hnih ka ngaihthiam na, a voi thumnak cu thingtan le lungtum bak si ko ti te hna hi hruh cikcek dawkaw si cu. Agape timi cu Pathian dawtnak a si. Pathian nih an dawt ning te bak in khan mi vialte mission na tuah dingmi le na member vialte Khrihfa vialte hi na kan dawt khawhnak ding hi Pathian nih thlarau in dawtnak an pek cang ee ti hi na philh ve maw? Pathian nih a kan dawtmi cu hitihin a si. Eden dum ah biakamnak a tuah i thingthei lei ahcun na thi lai, dantatnak na ing lai, zungzal na thi lai. Nai lo i ka nawlbia na ngaih si cun zungzal nunnak, zungzal kan leng ṭi lai ti kha nawlbia biakamnak a um i Adam nih a ei tikah Pathian nih auto bakin default bakin a simi cu zeidah a si ti cun eh na sual cang ti kha vom ko ne hell ram tu ah va va tla te ko ne thingthu ah va cang te ko ne tiah Pathian nih ti kha a ṭia mi a si. Si ko lo maw? Pathian nih chance a pek cang cu mu. Na ei ahcun na thi lai, hell ram na tla lai kan ti ko lai cu tuchan holh in cun. Na ei ahcun hell ram na tla lai, na ei lo cun keimah he kan um ṭi lai. Na ei ti, thingthing ah vialte kan pek. Thingkung pakhat te cu mu na va sum khawh lo, or khu cu or khu cu tiah vun sik cuahmah, vun sik cuahmah i hell ram ah thlak bak dingmi kha a si. A ruang cu mah thingthei kha i thim lo dingin thingthei dang vialte in a thongthong a tingting in a tuammi hna Pathian nih option kha kau taktak in a tuahpiakmi hna kha a stickmi thengte kha an va ei tikah Pathian kha eh mah tluk na kan pek zongah nangmah cu zeihmanh kan in daw lo ti langhternak kha a si. Pathian cu a dingfel tukmi si caah e kha kan biakam ning tein hell ram nan tla dih cang ko lai maw? Kha na lungtling maw tling, ka lungtling maw tling, e kha hell ram ah va tla ko ne ti kha Pathian nih a tuah bak ding si. Sinain Pathian cu a ka pe dawtnak a ngeih caah e hihi hell ram an tla lai hi ta zeitindah ka tuah lai? Ah ka dawt hna lai. Dan ka tat hna lai ti si loin ka dawt hna lai ti hi Pathian nih biakhiahnak a rak ngei tinak si cu. Amah he aa ralchan bakmi bak kha Pathian nih ka dawt hrimhrim hna lai. Hi pawl hi ka dawt hrimhrim hna lai, ka khamh hrimhrim hna lai ti hi Pathian nih biakhiahnak a tuah i matin ka dawt hrimhrim hna lai, ka khamh ding hrim hna ding cu zeidah ka tuah lai tiah a ruat tikah eh Pathian rak ka bia u, raithawi u, raithawi u ka ti hna lai i rai tampi a thawi khomi lawnglawng ka khamh hna lai ti zong Pathian nih a ti lo i eh hitihin siseh ka fapa hi an caah ka thihter lai i a thisen thawngin hin hi an cung i ka thinhunnak vialte hi ka ṭawl dih lai i ka fapa a zummi paoh cu ka vanram ah hin awṭu in ka luhter hna lai a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Pathian dawtnak ti tikah hin Pathian nih a kan dawt tikah hin a tei lo taktak hi ta ti hi na thei maw? Pathian nih a kan dawt hi vawlei cungah a tei lo bikmi si. A ruang cu a ral bak a simi kha a kan dawt. Cucu pei a ka pe dawtnak a si cu. Siapa anih khi cu ka bia a bia eng te khin a ka ti lengmang le thlacam zongah khin a ka ṭhuat pah lengmang ko. Mah tikah cun zeitin ka dawt khawh lai? Hei ti bantuk bia vialte hi a ka pe dawtnak in a rami bia an si. A ka pe dawtnak in a rami cu Bawipa, ka ṭaya lo tuk lio te ah na ka dawt bantukin hin kan member nu kan member pa hi ka dawt cikcek ve lai ti dawtnak tu hi a ka pe dawtnak Pathian dawtnak tu cu a si ti hi nihin ah thazaang pek kan duhmi hna si. Velngeihnak in a phu lo tukmi Pathian nih a kan dawt tikah hin naa lawm ve maw? Bawipa, na ka dawt hin na ṭaya lo tiah tah voikhat tal Bawipa hi challenge na tuah bal ve maw? Kannih tham cu zu kan vun din tikah Pathian cu dawtnak si. Sualnak kan vun tuah tikah a ngaihthiam ṭhan ka lai Pathian cu dawtnak si kan ti. Cucu hrokhrawl bak kan rak si tinak si cu. A ralchiami mi depde pa bantuk kha kan si tinak si cu. Pathian dawtnak hi thei law Bawipa ka tlak lo tuk. Kei tal hi cu hi ram ka tlak tar ko law a ṭi men lai ti tiang khi vun i fiang law aya ka ṭi ai ram tlak ding hi a ṭi a tuk na ten Bawipa cu ah cun a ka pe dawtnak in na ka pe na ka dawt ruangah na ka khamh hi van nunnak na ka coter hi kaa lawm tuk ee ti khi vun ti kho law cu dawtnak cu na hawile he cheu ve law ti hi Paul nih a kan cawnpiakmi cu si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Pathian dawtnak hi fak deuh in vun thei chinchin law kan sining hi fak deuh in vun i fiang chinchin hna ning law cuticun pei kan laksawng kan hman khawh lai cu. A donghnak bik ah Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun mah le mah i uk khawhnak a kan pek ee a ti. Ṭihnung tak cangmi si cu ti. Nihin ah vun chim ngam ding zong si ti lo ni. Ya ticun nihin cu aho paoh pumpak a ṭanhmi kan si. Human right a ṭanhmi kan si. Human right hmanh ahcun personal right a ṭanhmi ṭanhmi kha kan si. Na ka hnor ding kha ka duh lo i na sual zongah kaa ceih ve lo ding kha ka rian si tiah a pom bakmi kan si. Cucaah pastor pa nih sualnak kong a chim i keimah bantuk hi mi nih a kan rem lonak le mi nih anih cu au deh deuh ko tiah tinak hi tuchan i human right in a kalmi mindset a si. Sihmanhsehlaw Paul nih cun Pathian mi a simi thlarau a comi nih cun amah le amah hi aa uk khawh hrimhrim ding a si ee a ti. Vun chim zong ah hin thling hi a za bak thluahmah ko. Kei cu mah tina cu ka pom lem lo, pastor pa mah pa zong ka hal i poi lo a ti ko tiah vun ti khawhmi a tam tuk lio i nangmah le nangmah naa uk khawh lo cu lih si tiah vun ti hna hi khet kan no cia tuk cu mu. Sina belte thlarau nih laksawng a kan pekmi thlarau kan ngeih hnu ahcun kan pum kan i uk khawh lo, hihi ka tei kho lo, hihi zong kai sum kho lo, ka zia chia peng rih ko, atu hoi na cun ka zia chiat dan men hi ṭih cia te bakin ralring tein an palhnak kha ṭha tein kai cinken kai cinken i ka ṭhuat cikcek hna hnu cun a celh bak an celh lo tiah ral Zichiat hmanh a thiam in kan thiam lai cang cu mu. Paul nih Rom chungah cun hitihin a ti: Mi pawl nih Pathian an ṭihzah lonak cu zeitin in dah an langhter ti si ahcun Pathian duh lomi kha an tuah lawng hmanh si loin Pathian duh lomi a tuahtu pawl kha an hmuh hna tikah khelh na mi bak si. Na hmaan bak si tiah thazaang an pek hna ee a ti. Chim duhmi cu kei pastor ka si i zidin hna hi a ṭha lo tiah ti loin din pa zongah tuchan ahcun depression hna tam tuk maw? American zongah an ding ko, sianginn kainak ka pastor pa zongah a ding ko kan ti si ahcun cucu Rome ah Pathian Bible nih dinfel lonak kha amah nih a tuah lawng hmanh si loin midang a tuahmi zong kha na mawh lo eh chantiluan si ko tiah a timi pawl kha Pathian dinfelnak a dotu an si. Pathian nih God give them up a ti. Pathian nih eh duh paoh in va tlong ko hna seh tiah bemik pekmi an si a ti. Ṭih a va nung taktak dah. Khrihfa na sinak in nihin ni tiangah i thlen awk pakhat hmenh na ngeih lo i i thlen ding a si rua tiah na ruah lo si ahcun zaangfak taktak na va si dah. Na khamhnak zong hi question na tuah bak ding si. Na pastor pa zong na zumh ding si ti lo. Pastor pa nih thazaang an pekmi zong na zumh ding si ti lo. A ruang cu thlarau a ngeimi cu thlarau nih mah le mah uk khawhnak hi a kan pek hrimhrim ee a ti. Paul nih Bawipa min thangṭhat si ko seh. Paul nih cun hitihin a ti: Kei cu Pathian ṭih u, Pathian daw u tiah thawngṭha chimtu menmen si lawng hi ka duh lo i mah bantukin zumhnak lei ah tlik zuamnak ah kai zuam cuahmah lio ah hin keimah lila hi a kan zoh tikah Paul hi a ka te lawng pei tak hi amah tham cu khi kuak zong pei zuk ko khi zu zong pei din ko khi mi vialte cu nan fel lai tiah a kan ti lai ti hi ka phang hi ka pum hi ka. kaa hrem ee a ti. Pum hrem timi biafang kha discipline mah le mah uk khawhnak timi biafang a si. Discipline tinak a si. Discipline cu zeidah a si ti si ahcun thil na tuahmi hi na ciam lai i a ṭha lo, thil na tuahmi hi na tuah ahcun na zaw lai ti na theih ahcun na ngol kha discipline ngeih a si. Cucaah cun zeidah a si? Thlarau laksawng na ngeih caah na tuahmi nih hin nangmah an lawmhter cu va chia rih. Na Khrihfa hawi nih kan in zoh tikah ziah mah kan upa hi mikhi a tuah ko hnga, ziah a zuk ko rih hnga, ziah a hmawm rih ko hnga kan in ti si ahcun cucu na member pawl hi Jesuh Khrih hmu in na kan hmu lo i nannih cu zeihmanh kan rel lem hna lo hi keimah te ka diriam tein ka um ahcun za ko i ceih hlah tiah na kan ti he ai khat bak tiah Paul nih a zumhmi a si. Thlarau nih laksawng a kan pek caah nangmah caah si loin na Khrihfabu hawi caah hin nai sum ding a si ve. Hi dawtnak na ngeih cang caah, ṭhawnnak na ngeih cang caah, mah le mah uk khawhnak Pathian nih an pek cang caah hin Pathian caah cu na nunnak cu alh dingin na chin ding a si ti hi nihin ah Paul nih thazaang a kan pek duhmi a si. Zumtu Pathian nih an pekmi na thlarau laksawng hi alhter ṭhan lengmang ding a si ti hi na thei ve maw? Pathian nih zumtu vialte hi laksawng a ka pek ve ko ti hi na thei maw? Kei zong pei laksawng a ngeimi ka rak si ve ko hi ka laksawng hmanh tu tiang ka thei lo eh. Cucaah cun ka laksawng thei dingin dawtnak le ṭhatnak le pekchanhnak le thlacamnak le Pathian bia relnak le mi thazaang peknak vialte hi ka tuah chun tuah hna lai i zei laksawng ah khin dah kaa lawm bik hnga? Cu bantukin cun zei laksawng ka tuah ah khin dah mi an i lawmh bik hnga ti hi ka san ve renreng tuah lai ti tah bia na khiak bal ve cang maw? Pathian pekmi laksawng cu titein na chiah lengmang i zarkhat voikhat te sermon na ngeihter a si ahcun cu na laksawng cu a ci a mit thluahmahmi laksawng bantuk a si ti hi tah na thei ve maw? Ngaihchia ngaingai a si. A pathumnak ah Paul Pathian pekmi laksawng cu mi ralchia a kan ser lo. Mi ralchia a kan ser lo kan ti tikah hlasak thiah tik zongah ei kei cu lo cohlang rial zongah ei kei cu lo thlacam thiah zongah ei kei cu ka si kho lo tiah a kan titer lo ti hi tah na thei ve maw? Pathian pekmi laksawng nih cun ṭhawnnak a kan pek i cu ṭhawnnak cu Pathian rianṭuannak ding ṭhawnnak a si. Cu ṭhawnnak cu dunamis timi a si. Puak dihlak in kuai dihlak in tuah khawhmi ṭhawnnak menmen si loin kuai duhtermi te lawnglawng kha kuai i cutin cun rian a limmi ṭhawnnak kha a kan pek i a pawngkam hna hnawh lomi ṭhing khawhmi ṭhawnnak kha a kan pek ti hi tah na thei maw? Pali a panganak ah Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun a ka pe dawtnak a sual bakmi kha a sual ko bupi hin Pathian nih ka sual bupin dawt ding a ka ti caah dawt ding bak ah kai tim dawt ding bak ah thla kaa cam chih ti hi tah cu dawtnak cu na co ve cang maw? Cu bantukin cu dawtnak cu tah practice na tuah ve maw? Silole kei cu mi hna ka hnawh hna lo e hna ka hnawhmi cu ka cheih ka cheih ko hna ka hlih ka hlih ko hna tiah nuam tein dah na ti peng rih ko. A donghnak bik ah thlarau laksawng ka ngei ti ṭung in mah le mah aa uk kho lo i mah le mah i uk khawh lonak nih na Khrihfabu hawi vialte thazaang a chiattertu na si maw? Cu bantuk na si ahcun ngaihchia taktakmi Khrihfa nun a si. Paul nih a mit cuahmahmi Khrihfa nun, a depdemi Khrihfa nun, Thlarau nih a ṭhawnter lomi Khrihfa a si tiah a kan timi a si ti hi nihin ah thazaang pek kan duhmi a si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah a kan pek ko seh. Hin LCF Mission Sunday a rak chuak khomi pi u le nau nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha LCF aiawh in chim ka duh. Culawng si loin caan kan tleipiaktu pakhat cio nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan pastor pa zong a phungchim ṭha chin thluahmah i Pathian nih lam a hruai a si ahcun thla hnih hlan deuh bak ah May thla chungah May thla ton lei ah sianginn aa lim cang lai i an kan kaltak cang lai. I atu tang rihmi thla hnih chung. chungah hin thawngṭha nih an chimpiakmi an kan chim piak tik zongah thazaang lak khawhnak dingah kan sawm hna. I thawngthanhtu nih siseh chim cio bangin tu cu COVID-19 zong cu thin pandemic an ce a cang i Singapore zong ralring ngai in nizan nizan tini zong ah vuanci pa nih thawngthanhnak an tuah i mah nak zong kan zual kho deuh zual kho deuh nak dingah i ralring usih ti kha an ti tikah anmah zong pumpak pakhat cio in ralring nak in responsible citizen si dingin kaa sawm hna i an i pumhnak zong cu inn ngeitu nih zeitin an ti lai cu kan thei lo nain inn ngeitu nih thawng kan thanh ning in kan uknak zong si lai timi kha chim ṭhan ka duh. I cucaah cun zarhte in thlacam pumhnak zong atu tiang cu kan thawk ngam rih lo. I a ruahzia cu rak kan theihpiak thiam ko ti kha chim ka duh. Cun a ra laimi April ni 12 hi Easter Sunday si lai i tipil in a duhmi tipil in a duhmi kha min cazin pek khawh si. Khrihfa upa siseh, mino upa siseh, cu sin zongah thawngthanh khawh si i tipil in hlan ah kan pastor pa nih cawnpiaknak a ngeih lai caah khan tuan lio ah thawng kan thanh u ti kha tipil in a duhmi thawng kan thanh u ti kha sawm kan duh hna. Hin hi pulpit pangpar cu Tuchin Sun hi mi si i cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Kum a dih in mino meeting um lai i cun EMF meeting zong um lai ti kha sawm kan duh hna. Hi donghnak ah LCF i chungtel min cazin cauk kha hika hi kan chiah ko i a ngei rih lomi lak a duhmi i tinhpi cio u ti kha sawm hna. Nan zapi cung lawmhnak tampi kan ngei ko. Dawtu Pathian kan i lawm tuk hringhran. Nihin zongah na mi fa vialte hna zumtu vialte hna thlarau in na kan thuamnak, laksawng na kan peknak na kan chimh ṭhan caah na sinah lawmhbia kan chim. Cu laksawng cu mi tampi hna nih mit dengmang in kan chiah i mi tampi hna nih laksawng kan ngeih zong kan theih lo lio caan ah na bia in na kan chimh ṭhan caah kan i lawm i Bawipa cu laksawng cu ṭha tein kan hman i nangmah nih na duh bantukin kanmah sunparnak ca si loin kan Khrihfabu ṭhanchonak na mi hna ṭhathnemnak ca hman ding a sinak ding zong na kan fianter caah kan i lawm. Cu bantukin kan hman khawh nakhnga ding caah ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak zong nang nih na kan pek caah na sinah lawmh bia kan chim. Bawipa cutin kan nun khawh nakhnga nihin ti thawk in kan hmailei lamtluan vialte ah kanmah caah si loin kan Khrihfa hawi kan dawt caah le kan Pathian kan dawt caah hin nun kan i sum ding a si ti kan theih khawh nakhnga ding ca zongah thazaang rak kan pe in kan nunnak ah hmual run ngeihter chin hram ko sawh te zong na sinah thla kan rak cam ṭhan si. Nihin ni hika hmun ah a rak chuak i Pathian thangṭhatmi fanu fapa nan dihlak cungah Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau Pathian umpi lamhruainak cu atu le zungzal tiang vong cat loin hmun camcin ko seh. Amen.